thiaŋ ɛn tɛt ɛn ruac ɛn lakin ɣöö ŋot ɣöö wäär kä nɛy. Ŋot ɣöö wäär kä nɛy dɔ̱ŋ bɛ tekɛ background jɔk mi kɛ tëë hit na pan jaŋ thiee ram kɛl kä mɛ tekɛ jɛ hit. Mi ci hit mi ci ɛlɛ bi jɔw lɛ bɛ. Bɛ wä nhial lɔŋ jɔw mi kɛ jɔw mi kɛ bi thuk diɛl kulɛ lek. Ɔ jɛ kɔc ɛlɔŋ dhɔra wä. Ɛn ya put bɔ yɛn ɛn bi car dhilɛ thor biɛl ti jɛ. So wala mɛ yom sibit kɛ Saturday. Kɛn ɛ wala mɛ cɛ lɛ kɛ mal yɛn ɛ diaal. Ŋanɛ diaal ti kɔn lum tekɛ Uganda. Man tekɛ Kenya. Man dapä. Man kɔn yi cɔw kiɛn yi wut ya cɔw kiɛn ya ko ɛ lɛ kɛ mal ɛ yɛ rɛn. Dani man man rɛn gat. Man wut ca ba gat man kiɛn. Cɛ lɛ kɛ mal ɛ yɛn yal. Cɛ ner thar pam kä kɛm. Cɛ ner kä Ethiopia, kä Addis Ababa, kä Gambɛlɛ, kä ji̱n ni kɔn diaal cia thi̱n rot kui̱nä. Thar pam kä Pajido. Cɛ ner kɛ wä thiaŋ kä yɛn tɛn. Cɛ ner kä South Sudan. Cɛ ner kä South Sudan. Ji̱n thɔŋ ni kɔn cia thi̱n. Cɛ ner bä kä kɛm ni ji̱n South Sudan ni kɔn cia thi̱n. Cɛ ner kä Libya, and then cɛ ner kä Tunisia. Ba video dan ba share. Ɛn video ba share ni wa cuɔŋ ni wa lɛ. Bɛ mi tekɛ la bɛ la gor ni dɛ kä biɛw ni kä mi la nɔŋ ni jɔw dɛ kä cɛ kɛ gɔaa. First of all, panɛ jɛ bɛ tuk, bɛ tuk bia kulɛ bɛ jiɛ. Taban, cɛ rɛ mɛ cɛ jiɛ pan pala rɔ piny. Tɛn tɔ tuɔk bi tuɔk. Ci kɛn diaal bat ko nanɛ mɛ ikɛn dɛy first. Ca rɛ ca lɛ ja mɛ ci ca mɛ ya kɛ jiɛ kɛn dɛy bɔ. Arɛ lɔ kɛ wun bɔ tɛm tɔt mɛ ci tuɔk. Wä run mi gɔaa mi ci ŋuan, mi gɔaa lɛl kɛn bä. Lɛ ni wä kän bä raar kɛn ni diaal ba ŋa̱c kɛn mi tɛ la diaal ar kɛn ŋuan. Lɛ ti wä diaal ar kɛn ni arɛ lɔ kɛn. So yiëë mi tɔt ban cɛ mi di̱i̱t ban ca dee jiɛ kɛn mi tɔt di̱i̱t. Mi tɔt mi gɔaa na lɛl mi tɔt mi di̱i̱t ti ci wä. Ca mi wä nɔŋ kɛn dee. Ɛnɔnɔ ɛ part of ko̱r dee inɔŋ ni kɛ puɔl. Kɛnɛ mɛ cɛ rɛ mɛ cɛ la. Ca ret mɛ tɔt ca lɛl mɛ gɔaa mɛ com com. Lɛl kɛn duɔrɛ mɛ gɔaa mɛ com com. Ca lɛl ɛ ŋuan. Jiɛn ɛ jiɔ yiɛ pan liɛpɛ nɛ ma bia ci ŋuan bia wa mi liɛŋ kɛ. Ɛ walɛ mɛ thɔ cɛ bakɛ. Cɛ kɛ run thɔ network kɛnɛ walɛ mɛ guɛy mi kɛ guam ithi network. Ca kɛ juɔc thin nɔnɔ kɛ te na ko̱r thin. Thilɛ network mi gɔaa rɛy lɔkä. But ŋäcnɛ yɛ ruac na kɛ thurɛ yɛ ni jiök na ca rɛy ca lɛl kɛ ɛn ŋuɛnɛ ca kɛ kith. Ɛn ji̱ ku ɛn nɛy ɛn jaam ca kɛ kith. Wɛr kɛ la cɔal nɛ ji̱ ku cɔal kɛ jaam. Kɛnɛ thurualɛ kiɛn, kɛnɛ thurualɛ kiɛn, jaam kɛnɛ thurualɛ kiɛn. Tɛn in ya kith kɛ kɛ. Lɛm ni ɣöö ti guam ni ɣöö kɛ jɛ kä media, ku la gak kɛ media kɛn. Ba wä lɛlɛ media tɛn kɛn kä pok tap. I̱ bɛ wä ɣee ti nɛy nɛy rɛy lɔkä, kä lɛl jɛ kɛn kä pok tap kɛn. Ti nɛy nɛy rɛy lɔkä, kä ta̱a̱ kä pok tap. Rɛy ta̱a̱ kä yuay kä ta̱a̱ kä pok tap. Ɛ ti kɔn diaal kɔn cɛrɛ mi ciaŋ ɛ video diaal ŋuan bi na kä pok tap kɛn. Ba kulɛ jiɔ takɔ kɛ mɛnɛ kɔ media taban. Ɛ wä bɛ lɔc na kulɛ campaign. Cɛ jiɔ cäŋ dan cäŋ ni ko tara kä Iraq. Gari cual, gari mɛ kuɔr media dan ila kä bi lam kä Iraq. Jo na kɔn kur kɛ mɛr kɛ mɛ ma ca bä kä radio ra radio ra lɛ cɛ media no radio ko ra gari kɔn kur ma di ca kɛ juɔ jɔw na kɛ cɔk wä bä kä radio. A kulɛ jɔ kɛ ma ti ruay ŋu yɛ wä wuni ade ruay yɛn bia yɛn yak cɛ kɛ ko ju de na jɛ ko ju. So ɛnɔnɔ ɛ ta̱a̱ kumɛ ɛn ram mi cɔɔr kumɛ cɛ na la jiɔ caŋ juɔc. La jiɔ ni na kɔn ɛ ko̱r cɛ wɛ̈t mɛn ɛ käp, cɛ wɛ̈t mɛn ɛ käp kɛ kac kɔ bi guanan ci na bi la puɔt kɛ Jubɛ. Cɛ ta̱a̱ dɛ kɛ ta̱a̱ ŋukɛ, cɛ ta̱a̱ dɛ kɛ ta̱a̱ kɔn gan. Cäŋ ci te juey mi ci käp. Ci ji̱ cieŋ la jiö bä li̱w run kä bä li̱w juey mɛ bɛŋ na bi gaat bikɛ lɔ jiɛn päär. Bi gaat bi lɔ jiɛn päär bikɛ wee gua̱a̱r a li̱w wee bi cieŋ nɛ ma mɔ run mi te juey mɛ di̱i̱t cieŋ juey mɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Cɛ la jiö gaat kä ŋän ya tɔ̱ yɛ te juey mɛ bɛy te di pany kalath ɛn te di pany dɔ̱ŋ cä bi te yɛ kɛɛl. Bi lɔ bi gaat lɔ jiɛn päär. Ca cieŋ juey mɛ cieŋ bɛl ɛ kään dee gaat dee kɛ pi̱i̱r dɔɔr lɔ gaat dee rɛ päär. La jiök ni kɛ a puɔ̱nydä thilɛ ŋu. Bɛ gɔaa kɛ luaŋ ni puɔ̱nydä ba jiök ba i̱ bɛ thiec ka dee ba ba ti juey ni ja̱. Lar kɛ luaŋ ni puɔ̱nydä ci lar a jiök ni ta̱kɛ juey. Mi ta̱kɛ juey cɛ ta̱kɛ juey bä li̱w nɔ. La jiök a thilɛ ŋu a juey ma tɔt a cäŋ bɛ i̱ wä na. Bikɛ lɔ pa̱r kɛ wä wala i̱ muɔr wun cɛ muɔr wun cɛ thi̱n. Kɛ guur wun cɛ thi̱n bɛ kula pa̱r kɛ kɛ ci ku thi̱n. Lakin cikɛ dee jiök bä li̱w. No, cikɛ dee jiök bä li̱w. A jɛ ta̱a̱n tekɛ kumɛ, kumɛ ja̱a̱ni. Kumɛ ja̱a̱ni. Cɛ na jiök ɛ yɛn nɛ jɛ nɛ ɛ ca joc cɛ lat. La jiök na ŋän ɛ ko̱o̱r cɛ mɛn ɛ ku lɛl. Ɛn ɛ ko̱o̱r cɛ mɛn ɛ ku lɛl jɛ a lär ɛ naath. Cɛ na jiök ŋän ɛ ca ŋä joc. So kɔn cuɔt ɛ gak kɛ jɛ kumɛ mi cɛ lat ɛ ya joc. Kä cɛ lat tɛ ɛ ca käp kä cɛ lat ca kuak ɛ käp. Ɛ latdɛ kɛ ɣöö cɛ dee lat nɛ ŋän ɛ ca joc. So but jɛ ni juc. Kɛ dee mɛr jiök ŋän ya juc guäth mɛn guäth mɛn la wä la ni wä la ya yiëë guäth mɛn na kä cak rɔ yin thiam. A jɛ ruacdɛ nɔ. Kä kɛ lakin kä kɔn banɛ lar kɛ ko kɔn kɔn ji̱ dɔ̱a̱r lan ni thuɔ̱ɔ̱p banɛ kɛ jiök a ni riak a juc guäth mɛn. Ni di cak käp ni mɛc di mɛn. Ni di cak käp ni mac ni mɛn. A jɛ nɔ nɔ. A jɛn ta̱a̱dɛ nɔ kä kɔn ko lan rɔ thuɔ̱k ko tanɛ kɛ cap ti li̱w. Tanɛ kɛ cap ti go̱r kɛ ba liŋ kɛn wun tanɛ wuni kä tanɛ wun dee. Ɛn wä ko̱r nɛ nɛ kɛ ti tɛkɛ nɛ ti ko̱o̱k kɛ kɛn cɛ lar ni cieŋ nan cɛ jiɔ yɛn nan tɛ nɛ ti ko̱o̱k kɛ. Tɛkɛ nɛ ti ko̱o̱k rɛy dan. Ko̱o̱k kɛ kɛ tɛkɛ nɛ ti marɔ thin tɛ nɛ ti akäp ti bä lar yɛ. Ɛn wä cɛ ciöt kiɛ mi la tɛ nɛ ti akäp. Rɛy lɔk kä ti tekɛ liŋ kɛ kumɛ jiök kɛ kumɛ yɛ. Ɛ wa i̱ ɣöö jɛn ɛ guäth mɛnɛ kɛ wa i̱ amɛ jɛn ɛ guäth mɛnɛ rɛ ya käp. Jɛn go̱r bä lar yɛn wä liɛŋ ɛ jɛn news ɛmɛ. Nɛy rɛ ca käp. Ti ca mi la lar kɛ kä Nasir ca dee lar kɛn. So mi la wä kɛ rɛy na kɛ talpon nɛ kiɛn ba kumɛ kulɛ jiök kɔn ɛ guäth mɛnɛ kä dee jɛn ɛ guäth mɛnɛ kä wa i̱ amɛ jɛn ɛ guäth mɛnɛ kä wɛr mɛnɛ thilɛ dee. Kä yɛn ɛ cuɔ̱n nɛ nɛ kɛ nɛ ka nuɔrä. Ba ca kɛ käp kɛ ka lɔkä te nɛ rɛy lɔkä. Ba ca kɛ käp. Ca kɛ käp kɛ ji̱ White Army kɛnɛ IO. Nɛy tɔ̱ te di pa̱ny. Kɛnɛ thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ bikɛ thiek kɛ mac jiök. Kɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ päl. Ɛn ɣöö nɛ bi ruac kɛ ji̱, bi ruac kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ti rɛy nath. Ŋuan ɣöö wër ja̱a̱ŋ bi wä ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. So nɛy rɛ a käp, nɛy dee kɔn dee ca ko̱o̱c ca käp. So group nan lɛ sabotage. Mi nan in jiök kɛ nɛnɛ na wä malä. Group nan rɛydan mi lar yɛ. Group mɛ tekɛ wuni cualɛ yɛ dakɛ. So group mɔ jath in dɛ sabotage dɛ. Kɛ IO nɛ kiɛn. Kɛ lath IO par kɔ. Nɛ lar kɛ sabotage kɛ tɔɔ kɛ mal mɔ na thi. So bi ji̱ kä ko̱o̱k kɛ na kɛn kɛ yio̱w. Kɛ group par kɛnɛ kumɛ kɛ jɛn a ji̱ ni jɛn ba cɔl rɔ IO. Kɛ group a ji̱ ba cɔl kɛ rɔ IO. So kɛ kukɛ lɛ mi̱th kɛ jom darɛ. Ɛ group mɔ jath in bä. Latdɛ. Cɛ rɛ mi cia nɛn kä radio Tama diɔk jɛn walɛ mɛ, radio Tama dhic kɛ ruay. Ma lɛ lar yɛ ko̱ŋ ŋä lar yɛ duɔr mɛ ken tuɔ yɛn wär bɛ jɛn kɛ mi a lar kɛn. Thaŋ wun a wen dɛŋ la wen a idiɛn jɛn kɛ mi a ben bi duɔr kul bä pal. Ben jiɔ yɛ ciɛŋ daŋ wun jɛn kɛ mal mi a kɔk kɛ thin a pakan a mum nɛ. Jɛn kɛ mal mi a kɔk kɛ thin a pakan a mum nɛ. Ɛ mal mɔ jɛn an in go̱o̱ri wun nɛ jɔw ni di cual a mal mi kɔl a jiɔn yɛ jɔw nan la käp. Bi la nak kɛ nɛ nuɔrä. Kä la yɛn kɛ nuɔrä. Jɔk yɔal ɛ mal. Ɛ jɛn ɛ ca nyɔr yɔal ɛ kä kumɛ ni. Jɔk in cɔal ɛ peace. Kɔ jɔk mɛ cɔal ɛ peace ɛ juey mɛ cɔal ɛ peace ɛ kɛ mɛ kɔl mɛ cɔal ɛ peace ɛ. Mac jɛ mɛ cɔal ɛ peace ɛ. Ɛ jɛn ni nyɔk kɛ duey ɛ kɛn te di pany. Mi nyɔk kɛ duey rɛy ɣa̱c ɣöö. Kä duay kɛ rɛy nuɔrä. Kä go̱r kɛ ɣöö lakin cɛ White Army cɛ bi cop yɛn nuɔrä. Yɛ moc a cuɔr ɛ gɔaa. Jɔk ɛmɛ cɛ White Army cɛ bi cop. Jɔk cɔal ɛ malɛ cɛ White Army bi cop. Ɛ jɛ kuël yɛ cɛ White Army cɛ bi cop i̱di. Ɛ jɔk mɛ cɔal ɛ malɛ. Kɛ White Army tɛk agenda. Liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛ walɛ mɛ yɛn nuɔrä mɛ cɛ ŋäc. White Army puɔ̱nydɛ tɛk agenda. Agenda dɛ, agenda ŋun ɛ nakɛ naakɛ 2013 go̱o̱rɛ reason ɛ nakɛ nɛ nuɔrä. Ba näk ni thuk duël kɛl kɛ 2013 ŋun. Go̱o̱rɛ thiec, thiec mi go̱o̱r kɛ ba luɔ̱c nuɔrä. Ɛŋu nakɛ ni do̱r kɛl ɔ. Rɛwdɛ mindɛ diɛn. Ɛŋu ni ba bä bo̱o̱n a kä Nasir. Bä bo̱o̱n kɛ na kä Nasir ba ca ba kä na ba kä juic kä Nasir ɛŋu mi ca lɛl kɛ. Diɔ̱k yɛn ɛŋu ni bo̱o̱n kɛ ni duel wal pan kɛ bo̱o̱n kɛ pan kɛ kɛ jɛ mɔ ca ŋu lɛl ɛ ca. Ŋuandiɛn ɛŋu mi no̱o̱ŋ wä nɛnɛ ba rɛy lɔkä ba bo̱o̱ ba thuk thuk ila mi̱th na thi̱n thuk mi kualɛ kuanä kua thi̱n mɔ ba bo̱o̱n thuk ɔ lo̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ŋuan ti go̱r kɛ thiec ti ba thiec ni ɣöö tɔ̱tɔ̱ ba kɛ thiec kɛ jɛn ja̱ŋ. Mɛ ciɛ kam ja̱a̱nä kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛŋu mɛ no̱o̱ŋ ɣöö nakɛ ni naath. Tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ clear thok ɣɔw mal kä Jubɛ. Very clear thok ɣɔw mal kä South Sudan. Mi cakɛ clear tɔ̱tɔ̱ cakɛ nööŋ ba kɛ nyuɔr ba naath ba bɛ la naath ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛŋu mɛ näk ɛ nuɔrä mɛ la go̱o̱r ni thok duël kɛɛl ɔ ŋu. So mɛ go̱o̱r kɛ ni IO kɛn ŋuan a mɛrɛ ko̱r yɛn ko̱r yɛn kɛ IO. Ɛn ko̱r ɛmɛ kɛn go̱o̱r kɛ ni IO liŋɛ gɔaa päl rɔ piny gɔ̱rä kɛ piny ji̱n wun nuɔrä mɔ mɔ. Ji̱ ram mɔ ŋääth in nuɔrä mɔ gɔ̱rä kɛ piny. Mä kɛn nɛnɛ mɔ ɛŋɛ kɛ thäm mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Mä kɛn nɛnɛ nyieny ni kɛn kɛ IO. Ɛn IO tɛkɛ Bar Kadhal. Tɛnɛ kɛ county ni ti ca kam tɛkɛ Bar Kadhal mëëdan. Tɛkɛ kursi ti ca kam kɛ Riek Machar. Ɛŋu ɛn IO? Ɛŋu ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ mɛ jɛn ɛ kumɛ ɛŋu cɛ Bar Kadhal bä? Ɛŋu kɛn in ɛmɛ liɛŋä tɛkɛ city mi duŋ IO mɛ yɛ dääk mɛ cɛ wä bä? Kä cɛ ji̱ kä cɛ city mɔ cɛ waŋ kɛn ɛmɛ liɛŋɔ. Mɔ cɛ rɛy Bar Kadhal cɛ bä nɛ Waw tɛkɛ IO ni mëëdan ti thi̱n nɛ governor dan ɛ käp Waw a raan IO. Ɛ governor dan ɛ käp Waw puɔ̱nydɛ pa̱ny mëë ca käm Waw bi ta Western Bar Kadhal raan IO ŋu kärɛ bo̱o̱ ŋu kärɛ Waw kärɛ bo̱o̱ rɛy Waw ŋu kärɛ bo̱o̱ derɛ wä tɛkɛ IO mi te thi̱n. Mä go̱r ni IO. Kä mä go̱r ni IO ɛn puɔ̱nydɛ Makal puɔ̱nydɛ rɛy tɛr. Ɛn governor puɔ̱nydɛ ɛ tɛt. Governor ɛ ca kuany ɛ Riek Machar ɛ tɛt. Ɛŋu kärɛ bo̱o̱? Ɛŋu kärɛ Makal kärɛ bo̱o̱ kä tɛt kärɛ bo̱o̱ derɛ wä mi dat wɛr mɛ gua̱a̱ IO ŋu kärɛ bo̱o̱? So ɛn ni cɔal dirɛ mi dan käp ɛ SSOA IO ŋu kärɛ bo̱o̱? Ko jɛn kuɛ bo̱o̱ ni opposition ti kɔn lo̱k ɛ jɛ. Ŋu kärɛ nyieny kä mɔ ma jɛn go̱r ni IO ni kä ti kɔn ŋu kärɛ kä bo̱o̱? Nɛnɛ ca nɔŋ duŋ IO nɛnɛ. Ɛ nɛnɛ kun nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ very clear kä go̱rɛ wun nɛnɛ ba clear cɛn ca clear ɛ Johnson Olony ni nuɔrä. Ɛ nyieny na kɛ nuɔrä wun a rɛy nuɔrä. So nɛnɛ cɛ go̱r kɛ wun nɛnɛ banɛ favor. Mal pagana mum mɛ lɛr kɛ mɔ kɛnɛ lɛ bi na wä malɛ ba mal jɔr kɛ thany bi na kɔl wä kɛ ci rɛ go̱r kɔn nuɔrä nuɔrä takɔ luŋ mi duŋ gɔaa mi thia̱k thia̱k mi takɔ go̱r kɛ rɔl. Luuda kɔn nuɔrä kɔn nɛnɛ la ji̱ kɔn ji̱ nɛ mi no̱o̱mɛ mɛ luŋu biɛ kuën nɛ biɛ liŋ lɔc nɛnɛ mi no̱o̱ŋ jɛ luŋu. Cakɔ wä go̱n ɛ rɔl mi di̱i̱t ca wä la ba ŋun nööŋ ba lɛ bä lɛl nɛ kɛ ruɔt mɛnɛ tɔɔk mɛ ba lɛ puɔm tɔɔk distur ba lɛl nɛ kɛ jɛs kɛ ci rɛ kɛ go̱r diaal tɔ. Kɔn thiec ni kɔn mi näk nɛ luŋu. That's our question. Very clear. Cɛ go̱r kɛ jiök, cɛ go̱r kɛ ruaacnä, cɛ go̱r kɛ ba naŋ nɛ kɛ dɔɔr, cɛ go̱r ba wi̱c ɛ muc kɛ juac. Mi näk na mɛ näk na mɛ ni mɛ bo̱n ni nuɔrä kɛ ruaacnɛ mɛ ɛ luŋu. That's the question. Ko̱ŋɛ inɛ yɛ cut 1991 ɛ revenge. Amanä kɔn ba kɔn lɛt kɛ revenge. Ɛn kinyɛ cäŋ bɛɛkɛ cɛ mi cɛ nɛn a mal ca kɔ gɔr a mal ɛ Pagan Amum. Jiɔ wi̱c muɔ̱n ɛ yɛ yɛn mi cia mal ɛ mɛ mi cia kuth lɛr ŋin Pagan Amum. Ɛ kɔn ɛ nɛnɛ derɛ ko̱r ɛmɔ derɛ cuɔ̱ŋ kayɛ jɛ. Kayɛ ji̱n Pagan. Liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa ji̱n Pagan yɛ nɛ Pagan. Kɛ tuc nan tekä Israel ɛ la tuc Pagan tuc tekä Israel tuc pastor nan. La däman gat ɛ wek mac nan mëë dan ɛ naŋ ko̱r, mëë naŋ ko̱r, mëë dan ɛ dee ko̱r kä Nasir. Ɛ ci Israel ni kɔmɛ kulɛ bä wiee kä social media cɛ ŋu kɔn ɛ dee tɔŋ kɛ ŋä mɔ ca wä ŋä ni ŋu lat ɛ ŋä mɔ ca wä ŋä ni cɛ ci Israel ni kɔm. Ɛ kɛn i̱ kɔn lar kɛ mal ɛmɔ kɛn mal ɛmɔ ci nɛ go̱l a rɛ jɛn tuut kɛn jɛn Pagan wä mal ɛmɔ ci nɛ go̱l thin ɛ mi go̱l ɛ thin. Mal ɛmɔ mal kumɛ. Kɛ tuut ran gat wek mac kä ran kumɛ kuɛ ran lɛ mɛt ran Pagan Amum ŋäcnɛ ikɛ. Ɛn a ci na rɔ mɛt. Yɛn nɛy ti kɔn in cia wä kä Pagan Amum yɛn tɛ kumɛ riɛn ŋäcnɛ yɛ wä yɛn ji̱ kumɛ yɛn jɛn a kumɛ ni jɛ lɛm ni ɣöö tiaarɛ in a mänɛ Pagan ran kumɛ. Ŋäcnɛ yɛ. So cuɔrɛ nɛy bɛ moc wä ni bia nɛy bɛ mɛt. Bia nɛy bɛ jiɔ tɛkɛ mal. Mi nööŋ kä South Sudan mal without no accountability cɛ mal. Mal mi thilɛ thiec mi thiec inɛ nɛ ŋäni ɣaar ŋu nak kɛ ŋä mɔ cɛ mal. Mal cäŋ nɛ raan mi ca nä ca la ci na thik a ram ɛ nä ŋu kä kumɛ nak kɛnɛ jɛ. Na ci na la thiec. A ram ɛ ŋu mi nak kɛnɛ jɛ. Ci na rɔ di la thiec rɛy tëk kɛ kɛɛliw cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r kɛ tuɔɔc cäŋ ɛ nɛ cieŋ mɛ da̱k ci na thiec a rɛ cie mɛ da̱k ŋu. Cäŋ ɛ nɛ gat mɛ biɛ duɔ̱c ci la ji̱ cɛ la thiec mi cɛ na thiec mi duɔ̱c gat rɛ ŋu. Ɛ yɛn yep duɔ̱c gat rɛ yiëë duɔ̱c a la thiec gat rɛ mɛ duɔ̱c jɛ ŋu gat rɛ mi duŋ ti mi thi dɔ̱ŋ cɛ la jiök gat rɛ mɛ duɔ̱c jɛ ŋu. Ba i̱ thiec gat kä min duɔ̱c jɛ luŋ cɛ ŋu lɛl. La thiec kɛ ji̱ cäŋ nɛ man gat rɛ bɛ thiec gua̱n tin duɔ̱ɔ̱r mi ji̱ gat lɛ duɔ̱c jɛ ŋu lɛl ɛ gat rɛ biɛ gat rɛ mɛ lɛl mɛ lɛl biɛ da̱ŋ jɛ mi lɛl jɛ nɛ gat. Ci dee jiɛn ji̱ lɔɔrä wi̱c duec ni raa lɔɔrä kɛ wi̱c raan pär wä kɛ wi̱c raan bo̱o̱ lɔɔrä bi wä bo̱o̱ jɛ kɛ wä kɛ kui̱ ŋu. Ɛn ci raan dee mi ci gat dee mi duec kɛ wä gat rɛ mɛ mi naan ɛn ci Mi ci gat jiɛn rɔ̱dun yɛ kual mänä gatdu bä yɛ kual gatdu thil yɛ ŋuɔ̱c ran tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ci gat dee bi pär duec lɔɔrä. Di ciek dee pär kɛ däk cië liŋ ca nyaŋ wä ka̱n mäni ji̱n bɛ ɛ ka̱n lɔɔrä bi di ciek pär mɔc ta̱a̱ mɔ. Ci ciek nu da̱a̱n ɔ. Ci ciek dee pär däk kɛ wä ca wä min ca ciek jiɛn rɔ̱dun ci ciek jiɛn rɔ̱dun yɛ dhɔm. Amäni ciek ku bä yɛ dhɔm. No, ciek nyɛ. Mi thiec evidence ci na ci nyi na lɔrɔ. Ca na dee pär kɛ bo̱o̱n lɔrɔ mi dee na bi jot tɛ thalam mɔ na thin. Ba ka na mum. Ŋän bi lar warning a thok nuɔrɛ. Yɛn a kɛn ni kut kɔn tiak kini jɛn tuuc nan ta kä Australia. Mi la no̱o̱ŋ kumɛ rɛy. Ŋän bɛ luee yɛn diaal. Yɛn nɛ Pagan, yɛn kɔn wuɔr a kɔr Pagan tɔk kɛ peace without no accountability. Bia na bɛ mɛrɛ yɛn nuɔrɛ kɛ nuɔrɛ tɛ wal. Gut la bab kɛ wa ca wee, duŋdun ba lat. Ci nɛ ŋɔaŋ nɛ kä malɛ ca thany kɛ 2013 mɛ ca, kɛ 2008 mɛ ca dee jiö nɛnɛ. Kɛ 2018 mɛ ca nɛ jiö yɛ nɛnɛ. Ɛ malɛ mɛ yɛn inclusive. Ɛ mänɛ yɛn ba gɛli dun ba lat cu na biɛ rɛc lɔrɔ. Ci nɛ nyɔk go̱r kɔn wara. Mal mɛ bia no̱o̱ŋ, bia no̱o̱ŋ, bi nɛ ŋa̱c malɛ mɛ cɛ ruacdɛ lat. A bia no̱o̱ŋ ba yɛ bä thiec kä ɣöö ŋu mɛ na ɣɛ nɛy. A jɛn mal in go̱o̱n ɛ yɛ. Thilɛ mal par pa gat ɛm go̱o̱n ɛ ba wä ca lat run, ba wä ca lat run ɛ ŋa. Mɛrɛ nɛ kɛ yɛn kɛn ɛ gɔ̱a̱r kɔn. Yɛn kui̱dɛ yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal. Dee la mɛr kɛ. Nuɔ̱ɔ̱r la jiök ɛ can maar bi wee ɛ can maar ciɛ kɔn. Kɔn go̱o̱n ɛ detail nuɔ̱ɔ̱r ɛ cɔr mɛ go̱o̱r ɛ detail nuɔ̱ɔ̱r ɛ mɛ ni nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal. Ci nɛ luc ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal mëë la thiec ji̱ kä nɛn ɛ tuɔɔk ɛ di. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱r bi ta̱a̱dɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ la bur ci yi̱n ɛ politik ɛ nɔ. Cakɔ loc ni kä nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal mëë la thiec ji̱ kä riɛk ɛmɛ bɛ di kä no̱o̱ŋ ŋu. Kä ŋu mi lät jɛ. Cakɔ loc ni kä original nuɔ̱ɔ̱r mëë la thiec ji̱ kä riɛk ɛmɛ bɛ di. Cakɔ tekä nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ mɛ la kun ɛ baŋä mɛ position nɔ ci kɔ nuɔ̱ɔ̱r position ni. Thiec ni kɔn ŋu mi na kɛ na thilɛ position mi gɔn ɛ. South Sudan ma dun a position bakɔ lɛl ŋu. Mɛ pur nɛy kä nyuun nɛy dhoor ɛ kɔ kä lɛ nɛy kä pur gaar kɔ kä gɔr gaar kɔ ŋu mi wä nɛy go̱r kä kumɛ, kumɛ cɛ na diaal. Position ci kɛ na diaal. Kumɛ cɛ na diaal cɛ kɛ na Pagan a mumɛ jɛ lar ji̱ bɛ la nɛn nɛy kut kɛl kɛl kɔn bia muc kɛ position ni kɛ kumɛ kɛ. Kumɛ cɛ na diaal bi la lɛ kun. Cɛ kɛ ram mi la pil kadɛ. Cɛ kɛ ram mi la lät cɛ kɛ na diaal. Larɛ jɛ Pagan kɛnɛ tul kɛ ti kɔn tekɛ kɛɛl kɛ jɛ. Larɛ jɛ tul kɛ ti kɔn tekɛ kɛɛl bi nɛ kuet. Tut ti kɔn tekɛ kɛɛl kɛ Pagan bi nɛ kɛ kuet. Larɛ jɛ kɛ gɔaa. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ mi kuɛr kɛ na thin. Larɛ kɛ nɛnɛ mi kuɛr kɛ na thin. Dun na nuɔrɛ mɛmɛ. Bi nɛ na kuet thin. Ɛ jɛ larɛ yɛ gɔaa. It's not a joke. Cɛ funny. Dee ba kɛ näk kɛn mänɛ ba na bo̱o̱ cɛ funny. Bi nɛ na kui̱ thi̱n. Ɛn ɛ tuut mi kun ni ɣöö ŋän tuut bi nɛ kui̱. Ci nɛ go̱r tuut, ci nɛ go̱r kɛ tuut ti kɔn in, tuut ti kɔn in thi, tuut ti kɔn in ca rɔ jakä thɔ̱ɔ̱c ci nɛ kɛ go̱r. Jɛ lar yɛ gɔaa. Yɛn wä liɛŋ ŋa gɔaa. Muɔ̱ɔ̱ŋ ŋa kɛ thäm. Malɛ mɛ lɛr kɛ Pagan ɛmɛ wurɛ kɛ jɛ mɛ cuɔrɛ diɛɛr thi̱n cäŋ cia nɛn, ca nɛn, ciɛ nan ca lɛ a wä dɛ, ca lɛ a wä dɛ, a dhi tamazuj. Ci dee diɛɛr thi̱n. Ca lɛ rɛ kinyɛ bi ɣɔw te mal kinyɛ ŋu kɛ mëë bok ɛn a cieŋ ran kinyɛ te thi̱n. Mëë bok ɛn a kinyɛ te thi̱n. Mëë bok ɛ jɛ Nathɛr kinyɛ cɛ inɛn. Ɛ ɣöö ca kɛ mɛ kɔl ca yuth ɛ Uganda cɛ inɛn ɛ kinyɛ tɛ nikä. Tɛ nikä nɛn ɛ cual ɛ malɛ tɛ nikä Uganda mëë bok ɛn a cɛ te thi̱n cɛ nin jɛn. Mëë bok ɛn a kä Pangak bok ɛn a rɛy Lɔkä bok ɛn a ca bo rɛy, ca bo mɛ rɛy Bentiu cɛ inɛn jɛn ɛ kumɛ jɛn cɛ inɛn jɛn ɛ kinyɛ. Kɛ cɛ inɛn ɛ UN kɛ Pagan cɛ inɛn ɛ bok ɛn a. Mɛ thil rɛydɛ mɛ cɔal accountability ba kɔla ni jɛ wun ni ɛŋu mɛ näŋ na. Bi kulɛ ben ri accountability bɛ kulɛ ca ni ben ɛŋu mɛ näŋ na. That's the first question. Mɛ näŋ na bokɛ na lɛ luŋu. Ɛ koy ŋu. Mɛ bokɛ ni ram kɛl ɛ luŋu mɛ ca lɛl. Mɛ a iwo ŋäcɛ content mɛ nɛkɛ. Ɛn a iwo tɛ kui̱ Jubɛ. Cɛ rɛ mi cɛ kɔ bä jɔɔy kuäär a iwo tɛ pa jɛ la ran Jubɛ. Mi ci Gat Macar guɔ̱ɔ̱r. A iwo tɛ everywhere kä South Sudan dee wä bo̱o̱n rɛy nuɔɔrä kä ruadɛ. Dee wä bo̱o̱n rɛy nuɔɔrä kä ruadɛ. Cia liŋ kɔn i̱ ci guɔ̱th nɛn yikɛ lät kɔn. Kɔn ci nɛ gɔ̱rä mi nɛ ruac nɛ thuk nuɔɔrä mɛ cuɔt dee la dhɔl a bia ŋa̱c ni ŋuɔ̱n nɛ ɣöö ruac nak thuk nuɔɔrä mɛ ram mɛ dɔŋ nɛ dɔŋ ruac nɛ thuk nuɔɔrä kɛ thuk nuɔɔrä thuk mi gɔaa. Kɔn nhɔk nɛ yɛn thok da yɛn ci raan te ni kɛ PhD, yɛn raan kɛ master ruac jɛ ŋot ruac jɛ thuk nuɔrä. Cien thi raan kɛ PhD ŋot ruac jɛ thuk nuɔrä. Cuɔr ru mɛ lɔr. Ciɛ duŋ gɔr ma gɔr ci nɛ ŋa̱c gɔr kä ma ciaŋ ci nɛ ciaŋ kä ma rɛt cakɔ ti thin. Ciɛ nuɔrɛ nan bia wä bala yɔc kɛ ni jɛ wala nɛ ti kɛ gɔr kɛ wä kɛ ni kɛ ɣalɛ kɛ ruac kɛ wä kɛ tribalism kɛ ji̱ tribe. Tribe cakɔ dee nuɔr din tribe mi thilɛ tribe den a bɛ raar. Dee kɛ rɔ lo̱k kɔn Nuɔrɛ wä ca wä kɔn tribe dee kɛ rɔ lo̱k. Kɔn Nuɔrɛ dee kɛ rɔ lo̱k, dee kɛ rɔ wä kɔn a ci kɔn Nuɔrɛ ci kɔn naath di̱t ni South Sudan. Nuɔr kua ca ni jɛ kä South Sudan. Nuɔr kua ca ni jɛ Kuoth kä South Sudan. Thok mi ɣala South Sudan mi da Nuɔr te thi̱n dee kɛ lɛndɛ. Nuɔr te ciendɛ ni mëë ca na ca Kuoth nyuur ram mi guäthdɛ. Thilɛ South Sudan mi di̱t ni jɛn kä Nuɔr. Di̱t ni Nuɔr kä South Sudan. Bɛ la yɛn ɛ cäŋ a walɛ mɛ yɛn Nuɔr ɛ diaal liɛŋɛ jɛ gɔaa. Di̱t ni Nuɔr kä South Sudan. Ci di̱t ni South Sudan kä Nuɔr. Kɛ kua ca ni Nuɔr. Kɛ South Sudan, cu South Sudan kul te thi̱n. Kua kul cuɛ kul nyuur. Thilɛ mi ɣala South Sudan mi dan. Nyuur ram mi guäthdɛ mi nyuur ɛ thi̱n. Nyuur ram mi ciendɛ. Wä na man rɔ diɛn garɛ man rɔ bar rɔ moc kɛ gua. Mɛ ba rɔ mar cieŋ wä kɛ cieŋ wä bar rɔ bar ba kɔn ba guec kul cɔl ɛ wec. Darɛ na bi na rɔ mat. Ci na cieŋ kɛ ya wä tɛm ni ala South Sudan thilɛ South Sudan ɛ ciö lɔrɔ location. Nuɔr tɛkɛ lɛn, lɛn Nuɔrä. Tɛt tɛkɛ lɛn, lɛn Tɛt. Jaŋ tɛkɛ lɛn, lɛn Janä. Ɛ go̱th tɛkɛ lɛn, lɛn Tɛt ni rɔ kɛ lɛn diɛn. Ɛn na ca bɛ disturb wä nɛ mɛ kɛ politic kɛ wä ca wä tɔk mi ca lɛ nation, nation ŋukä. Kɔn kɔ nation before karɛ ni ca South Sudan. Cuɔr nɛ mɛt. Thil ram mi mɛr kɛ wä nɛ mɛ. Nɛ bi ti puɔ̱nydɛ thuk duël kɛl yɛn a jɛ gɔaa yɛn ɛ kɔn yɛn ɛ cia gɔ̱a̱r. A jɛ kuën yɛ kɛ thuk Nuɔrɛ bia liŋ ji̱n Pagan ɛ ji̱ go̱o̱r kɛ ram bi luɔc thuk ɛmɛ. Wɛɛ kɛ ji̱n Pagan ji̱ luɔc kɛ thuk ɛ gɔaa. Nɛ cual nɛ kɔn ni ca wä tɔk ɛ bi ti ɛ tribe kɛl kä Germany. Bi ti na nɛ mi ci kul tekɛ English ɛ. Bi kun a ruac kɛ thuk dɛ mɛ. Ɛ tribe kɛl kä Germany mëë dan. Ji̱n Pagan mɛ ji̱n cɛ thuɔ̱c yɛn ɛ gɔ̱a̱r ku diaal wiaa go̱o̱rɛ yɛn bɔwdɛ bia jiɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn England puɔ̱nydɛ ɛ tribe kɛl kä Germany mi jiɛn kɛ ciaŋ jiɛ. Cɛ rɔ ga̱a̱r rɛy ji̱ dhi̱i̱rä kä rɛy Ireland mi te thi̱n. Cɛ rɔ ga̱a̱r thi̱n cɛ rɔ wä cɔl ɛ cɔal jɛ England. Cɛ thokdɛ cɛ wä practice kä ruaadɛ. Cɛ kɛ ko̱rä kɛ cɛ thok cɛ kuɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ thokdɛ ba ŋa̱c ɛna ca thokdɛ ŋa̱c. Ɛ tribe kɛl kä Germany mɛ ruac kɔn te rɛ panyɛ cuɔr na la mɛrɛ mɛ cua kui̱ bia wä Germany kä bi ti thok Germany kä bi ti kɛ thok duël kɛl. Jɛn jɛ kä Brit bar rɔ kä ko̱rä kä British kä dirɛ kä Germany British. A thok duël a England puɔ̱nydɛ a thok duël. Ana ci da̱r mɛt mi kui̱ ta̱r yɛ kɛ go̱rɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Inɛ ran tɛ gua̱ bɛ thi̱n. Kä mɛ cɛ wä tɛ pa̱ny cɛ wä nyuur, cɛ wä nyuur British cɛ jiɛn kä Germany cɛ wä nyuur ŋut ɛ ba cɔl ɛ Germany. Lakin ta̱r yɛ bä loc kä jɛn a thok duël kɛl kä Germany. Ana ci na rɔ mɛt. Kɔn ci nɛ gɔ̱a̱r ŋäcnɛ ta̱r yɛ ŋäcnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wee di wi̱c muɔ̱ɔ̱n tuɔɔr rɔ di ŋäcnɛ yɛ. Ca rɛ bi mɛt thim pärɔ tuɔl ɔrɔ duɔl a tuɔr tɛ gua̱ bɛ thi̱n. Thok Nuɔ̱ɔ̱rä bi nɛ yɛ lar bi nɛ ruac kɛ jɛ mänɛ ɣöö cɛ wä nɛ ji̱thdun cia liŋ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ba kɔn lar kɛ thok dak ɣöö kɔn nyuun nɛy nɛ wal wee thaa wä no̱o̱ ca wä tɔ̱ South Sudan. Wä nyuun nɛy nɛ wal. Lar kɔn ba rɔ mat. Ba rɔ mat bɛ te ba cɔl ɛ South Sudan mɛ ba ka̱m raar. Banɛ wi̱i̱ kä jalap lar kɔn banɛ rɔ̱dan lar kɔn. Thil ram ci nɛy kuɔ. Thil ram a kuɔ i̱ South Sudan ɛmɛ ɛ dunan dunan kɔn diaal. No, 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 cuɔt na bɛ kuɔ. Lar kɔn banɛ mat. Mɔ kɛ lo̱ yan bi mat bi nɛ nyuur kɛ nyuura. Cuɔt na mɛt. Ɛn a ca rɔ mɛt yɛn a Pagan ɛ walai ɛ South Sudan first. Ba yɛ wä mɛt yɛn wäri kɔn kui̱ yɛn ŋɔa. Kui̱ ran ɛ gɔ̱r, gɔ̱r yuŋu gɔ̱r, bɛ ci gɔ̱r South Sudan first di. Nuɔr ɛ first before South Sudan. Ɛ wä ji̱ Nuɔr kɔn dieth ni ji̱ Nuɔr bi rɔ kulɛ mar inas. Kɔn dieth ni ji̱ wä ji̱ Nuɔr bi rɔ kulɛ mar inas. Bi kulɛ jiɛn thok duël wä kɔ ji̱ ŋa Nuɔrä bi rɔ kulɛ mar kɛ rɛy gat nɛnɛ kɔkiɛn. Ca dap ni ji̱ kä South Sudan bi kulɛ wä la Nuɔr. No. Bi kulɛ wä rɛy Nuɔrä, no. Dap kä ji̱ rɛy Nuɔrä bi kulɛ wä rɛy nas. Bi kulɛ wä rɛy diɛn Junubin ti kɔkiɛn. Ɛn a ci na diɛ mɛ la luc ni kä thuɔl a kuɛn thuɔ mɛ ba ŋäth ɛ Nuɔr kä ba liŋ ɛ na diaal. A ran ci la kɔk kɔnä walai South Sudan first. Ɛn tribalism mɔ, tribalism mɔ thilɛ wä bi thin tribalism da di rɔ wä cɔrɛ na ɛ ŋän, ɛ ŋän ran. Mɔ thilɛ wä jɛ ithu duelun mɔ cualɛ tribe mɔ jɛ ithin mɔ cualɛ Nuɔr. Di wä ŋa̱c wä ni mi. Mɔ ka̱c dap ɛ cieŋ Nuɔr kɛnɛ wun Nuɔr. Di wä ŋa̱c wä ni mi ji̱n. Ɛn a ci na di la mɛt. Ɛn a ŋa̱c kɛ ŋɔa kɔn ŋäcnɛ ŋɔa kɔn Nuɔr ni mëë. Ŋäcnɛ ŋɔa ni mëë cakɛ na Kuoth. Cakɛ ŋɔa bɛ ŋäc kɛ ya wä tɛkɛ South Sudan. Ca ŋɔa bɛ ŋäc kɛ yin a gɔ̱a̱r thuk li̱th ni. Ca ŋɔa bɛ ŋäc kɛ yin a gɔ̱a̱r kɛ thuk jalap ni. Ca ŋɔa bɛ ŋäc kɛ yin a gɔ̱a̱r thuk riokiɛn, no. Ŋäcnɛ yɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny ŋäcnɛ ŋɔa kɛ thokda ni wal ni mëë cakɛ na Kuoth. Thokda is first. Kɔn Nuɔr kuäŋ ni thok thokda nhiam kuec jɛ liɛŋ kɔn rɔɔda. A ran ci ri mɛ run mɛ walai thok kawaii ni mɛ na walai ŋa mɛ rɔc thok kawaii ni mɛ dee ku liŋ na diaal na ba go translation kɛn mi la wa loyɛ kɛn jaŋ kä cuɔ̱ŋ ni kiɛn thok däŋ ɛn dɛŋ rɔc kɛn mɛ mi la wa loyɛ kɛn. Mi lar kɛ nyandɔ mi la wa loyɛ kɛn lar kɛ nyadɛn mi la wa loyɛ kɛn mɛnɛ kawaii ni mɛ kä America la bukɛ ni tɔk kɛn di ɛ rɔc kɛ thok di thok di cual thok Nuɔrä. Ɔ kuɛl wä di ramɛ ramɛ jɛnɛ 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 ba luɔc kɛ. Cɛrɛ kɛ mi nɛ wä ba nɛ luɔc thokdiɛn kä ba kɛ luɔc thokdiɛn. Mi rɔ mi kɛ way wä thi̱n mi kui̱ thok ma ba luɔc ji̱ thok kɛ way ni. Ba jiök kɛ way jɛn nɛ jɛn nɛ jɛn la luɔc kɛ jɛn nɛ wal nuɔ̱ɔ̱n nɛ wal a thiee kɛ way kɛ way jɛn di. Tɔɔkɛ mutarjim nɛ wal ba kɛ thiee kɛ way jɛn di. Bɛ lar bɛ wee jiöni nuɔ̱ɔ̱rä cɛ mɛ lar la länɛ jɛ naath jɛn kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ba loc. Mɛ luɔc kɛ jɛn thok luɔ̱nɛ wal diɛn ɛ bɛ mɛr cɔrnɛ. Yɛn na nɛy ti kɔn ka yɛn ka yɛ ti ɣɔw kɛ wun nɛ IO bia kuc IO la yɛ nationalist ruac IO, IO organization, IO kɔn dath ni nuɔ̱ɔ̱r kä IO. Nuɔ̱ɔ̱r jɛn nuɔ̱ɔ̱r gat nuɔ̱ɔ̱r jɛn ni kua IO lɛ create. Gat nuɔ̱ɔ̱r kɛn kua IO kua lɛ ram thin kɛn. Gat nuɔ̱ɔ̱r kɛn kua IO kua lɛ create kɛn. Ci IO cɛ muc ni nuɔ̱ɔ̱r create. Ca nuɔ̱ɔ̱r dee la nakɛ. Ɛ ca wä kua create ɛ ba kua create thilɛ IO mi kunɛ create. Thilɛ IO mi gaŋ nɛ rɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱r nɛ wal thilɛ IO mi no̱o̱ŋ kɛ bɛ nɛ bi gaŋ yɛ mɛ yɛ cuɔt wä mɛt yɛn tha̱a̱ŋ da̱a̱n nɛ IO jɛ bi na gaŋ no. Gaŋ nɛ rɔ nɛ wal kɔn nuɔ̱ɔ̱r. Te nɛ kɛ waya mi gaŋ nɛ nɛ wal nɛ mëë cakɛ na Kuoth. Jɛ lar yɛ gɔaa. Nɛ kɔn go̱r ɔ bia rim na wä cam ki tɛk ɔ mal mi wä IO thin. Ɛ kuanɛ päl kɔn nuɔ̱ɔ̱r nɔ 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 kɔn nuɔ̱ɔ̱r cakɔ dun a päl. Riek nä nɛ cakɔ päl. Bakɔ thiee riek nä nɛ luŋu. Kuɔn Pagan ciɛ kɔ lar wal kɛn nɛ ji̱n Pagan puɔ̱nyni Pagan amum. Ciɛ kɔ lar mi dan nɛ ci na dɛ ruac kɛ wä ca nuɔ̱ɔ̱r nä. Lar ji̱n kɛ lebu. Kɛn thi̱n video ni ku lar ji̱n kɛ lebu. Ci na dee ruac kɛ ɣöö na ɛ nuɔ̱ɔ̱r du nuɔ̱ɔ̱r ci in wä lat ni jɛ rɛy South Sudan ca lat in nuɔ̱ɔ̱r yikɛ na kɛn. Ka nuɔ̱ɔ̱r yi ka nath kɛn ca dap kɛ riɛm yɛ kɛn ka nɛn kɔkiɛn. Ɛ mal kua lat kɛ ŋu. Mi ken a nyin di mal pär kɛ lat. Dee tɛm yɔl ɛ mal mɔ lat mi ken a ga mi thil ram mi ci li̱w. Mi thil ram mi ci li̱w dee na ruac lɔrä. Ci na ruac ko̱r tɛɛr yɛ ɣönu. Bɛɛdi in ko̱r. Ɛ ɣöö bi na wä nyin bi ɣɔw tɛɛ mal bɛɛdi ciɛ wee a nuɔ̱ɔ̱r na. Duŋ ɛ duundun yɛn siasin den ɛ mi ruac. Ma Kiir mi dan mi yɛ bir ɛ yɛn Kiir mi tɛk ŋi̱dhɛ dan Kiir mi lät ŋi̱dhɛ mi yɛ bir ɛ yɛn siasin käpä kɛ ciɛ mi yɛn kɛn siasin na ŋa̱a̱n na ŋa̱a̱n yɛn ni yɛ käpä ni yɛ den ɛ mi ruac kɔn. Ciɛ lɛŋ den ɛ wä kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r la ruac ni kɛ wä ca siasin yɛn. Dee kɛ time bo̱o̱th dieu cia nuɔ̱ɔ̱r mi nɛn jiɛc kɛn ɛ wä kɛ wä ko̱r kɛ wä ca siasa yɛn thin ɛ ko̱ŋ ɛ kɛ siasin ŋäcni lat kɛ kɛn. Ŋäcni meaning of siasa kɔn nuɔ̱ɔ̱r ɛ wä siasa ram mi la go̱n ɛ thok ɛ kä ŋäcni yɛ. Ram go̱ thok ɛ kä pua̱ny nath ŋäcni ciöt ɛn siasa, siasa ram mi go̱ thok ɛ kä pua̱ny nath. Ram mi yɛ mɛrɛ ŋän siasa go̱r thok ɛ kä pua̱ny nath, that's it. Resource ni nyin siasa luŋ a human being. Raan resource ni ti kɔl use siasa ni gɔŋ na kɛ ŋäcni yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Cuɔrɛ but kɔn kui̱ ni yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Wä go̱rɛ kelmet politic kuɛ gɔr jun na what is a politician resource ba idiɔ human being, use ni human being. Use ni na man ni na bɛ na ju bä mɛ lɛl wä cɛŋ kɛ wä lɛl bɛ na kulɛ cam. Cuɔrɛ ni mɛt. Wa ɣä la Ezekiel wä ca wä kumɛ kuma siasa wä ni bi na cam di ni ya di mat cam kɛ na, that's it. Cuɔrɛ ni mɛt kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ŋäcni kɛ tɔ diaal ni wal. Cikɛ niɛw ni kɛ nɛy kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn go̱o̱nɛ ni answer kä ɣöö ɛŋu ma näk na from 2013 ma cäŋ walɛ ma näk ni ram mi raan nɔ ŋu ma näk ni nuɔ̱ɔ̱rä ma ŋu jɛn go̱o̱nɛ answer kä ruaadɛ. Cuɔrɛ bɛ mɛt ɛ duŋ IO jɛn ɔn tɛɛ wä ni mɔ cuŋɛ cuŋɛ cäŋ mɛ ci wä ko̱r cia nɛn nyi te IO tuŋdɛ te White Army tuŋdɛ min tɛɛr ko̱rɛ. Cuɔrɛ bu cuɔr nɛy mɛt. Cuɛ la bia mɛt IO kɛnɛ White Army wala ɛ kɛnɛ IO kɛ nuɔ̱ɔ̱rä, no, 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 no. Yɛn mi go̱o̱rɛ IO jɛn a thin IO tɛkɛ kua̱r kɛ tɛkɛ dhubat tɛkɛ organization. Ca kɔ tɛk structure mi cia go̱o̱r cia destroy IO organization derɛ käp dee destroy ŋuɔ gun. Lakin mɛ cual kɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Cia nuɔ̱ɔ̱r dee nä kɛ duŋ IO mɛ mɔ dun a diaal IO cia dun nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ rɔ amäni mɛ ca bɛ leader wä yɛt cia dun nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn IO. Ɛn ɣöö ca create ɛ ga nuɔ̱ɔ̱rɛ. Mi kuɛ dääkdiɛn ba la̱r yɛn ni kula ta ba fɛ ŋɔa. IO ɛ duun a diaal ni ɣöö ca create ɛ ga nuɔ̱ɔ̱rä. That's it. IO duun a diaal tɛkɛ ji̱ waw. Mëë kuanyɛ kɛ na kuanyɛ kɛ ma ja̱a̱ŋ kuanyɛ kɛ ma ji̱ waw kuanyɛ kɛ ma ji̱ bar kɛ dhɛl kuanyɛ kɛ ma tɛk. Ciɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä mi kuany nuɔ̱ɔ̱rä ba nuɔ̱ɔ̱rä kuany bɛ na wä kum kɛ bar kɛ dhɛl. Ka lɛl nɔnɔ. Kuɛ ma duun nuɔ̱ɔ̱rä dee nuɔ̱ɔ̱rä kula kuany ni jɛ nuɔ̱ɔ̱rä dee la kuany kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ na wä rul kɛ bar kɛ dhɛl bɛ na wä rul kɛ waw bɛ na wä rul ni kɛ dee la kuany ni nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin ciɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä. IO organization mɛ manɛ na diaal. Ni ɣöö ca create ga nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛ la ni ɣöö ŋänɛ bä kumɛ bɛl ɛ joc. Ku kɛ bä ruac. Ɛ creation mɛ ca create, mɛ kua create opposition, mɛ kua create against the government. Ɛ duŋ gan man diaal. Lakin duŋ gan nuɔ̱ɔ̱rä, mɛ nä gan nuɔ̱ɔ̱rä mɛ jɛ ni thiec kɔ ŋu mɛ nä na. Wala ilo jɛ bia naŋ garar bä ŋɔam bia bä lat ni ni nhiam ni ni cieŋ kɛl bia ni bi jiök kɔn a dia ni garɛ. Cakɔ dueer kɛ mi cakɔ yɛn na kä mi näk ni yɛ garɛ. Ɛ ŋaw bia lat ni mɛ ram mi näk ni ŋu mɛ ni plan dun mɛ ni Jiɛŋ Council plan bia jɛ bä lat one day. Mɛ ni plan kun dial ko lo ni nuɔrɛ kɛ sɔ bia bä lat one day. Lat ni yɛ thuɔk bä te ni cieŋ bia bä lat ni jɛ bia bä nyur nhiamda. Cakɔ dueer a päl kɔn nuɔrɛ ɛ yɛŋ bakɔ gaar thin bi dɔ̱ nuɔr kɛ bi dɔ̱ ni ŋän kä deŋ kɛ ruac ŋän kä ruac thin. Ɛnɛnɛ bɛ nyɔ lat wi̱i̱ gan. Ɛ cäŋ bi duɔ̱ɔ̱r ni ŋän dee ŋän kä ruaadä thi̱n kɛ lat ɛ ɣöö go̱o̱r kɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ näk nuɔ̱ɔ̱rä mɔ luŋu. Go̱o̱r kɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ näk nuɔ̱ɔ̱rä mɔ luŋu cäŋ bi duɔ̱ɔ̱r ni ŋän dee thi̱n ŋän kä ruaadä ba ŋän lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Yɛn diaal ɛ bia lo̱o̱ bia ba̱ny piny bä duɔ̱ɔ̱r yɛn kɛ Jesus. Kɛ Jesus mëë kun a ruac cu duɔ̱ɔ̱r ni jɛn kä ruaadɛ. Jesus mëë kun a ruac cu duɔ̱ɔ̱r ni jɛn kä ruaadɛ kɛnɛ ja̱a̱k kɛ jɛn kä ruaadɛ kɛnɛ da̱ŋ wäärä kä rɔ̱diɛn. Kä ca kuɔ wi̱i̱ na cɛ te ni kɛ lueer ya te pany everywhere Jesus Bible te everywhere. Bible Jesus bi wi̱i̱ go̱rɛ yiëë ni rɛ jiɛ rɛ yiëë Bible Jesus. Cäŋ ji̱ bi wi̱i̱ go̱r wi̱i̱ pa̱a̱m ni rɛ jiɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Bible Jesus. Kä nyin Jesus tuɔɔk yɛ kärɔadɛ. Mëë tuɔɔk na ruac tuɔɔk na jɛn kärɔadɛ bɛ wä kä temple na kärɔadɛ Jesus bɛ na jiɔ ya lar Kuoth. Kuoth te Kuoth kɛ jɛ kɛɛl. Ŋän dɛŋ. Kuoth te Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä tɛk ŋä kɛɛl kä tɛk ji̱ kɛɛl ji̱ ram mi cuŋ kɛ ŋä kɛɛl ɔ. Bi Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ cuɔ̱ŋ ŋä kɛɛl bɛ kuɛɛr yɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋɔam ba liŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Riɛk mɛ bɛ kuɛn bɛ yɛrɛ kɛ Bible. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ cieŋ ɛ jiäk bɛ kuɛn bɛ yɛrɛ kɛ Bible bia liŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱rä cär dee mɛr kɔ. Ŋän dee tɔk cär dee mɛr kɔ kɛ position kɛ cär dee mɛr kɔ kɛ yio̱w. Bɛ kuɛn yɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ba liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä bɛ liŋ. Palɛ ɣöö di ba liŋ ɛ naath. One day ba lar ni ca kɔ lar dee tɔaŋ ɛ cɛ ŋɔaany cɛ bä raar. Thilɛ mi cɔal i̱ ba duɔ̱ɔ̱r ba päl. Yɛn kɔn bia rɔ päl position ta̱a̱ raar thi̱n kɛ ta̱a̱ cä te yɛ kɛɛl. Cä te yɛ kɛɛl. Bɛ lar, bɛ lar, bɛ lar mäni bɛ bä raar ɣöö ŋu mɛ nakɛ te naath ɣöö nakɛ naath kɛ pɛl mi ca lɛr kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ thur. Bɛ lar mäni ba liŋ nuɔ̱ɔ̱rä tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wä lɔcdiɛn kä bɛ wä ji̱thdiɛn kä bɛ wä lɔcdiɛn kä bɛ wä wani kä ba nɛn kɛn. Bɛ te ni kɛ ŋuɛr mi biɛ bɛ nyɔk pick up. Bɛ te ni nyam mi biɛ pick up, bɛ te ni dhɔl mi biɛ pick up, bɛ te ni ŋuɛr mi biɛ pick up, biɛ lat ni lat kɛ gua̱n lat kɛ gat tɔaŋ kɛ gua̱ bär mɛ jɛn ɛn ba naŋ bɛ män a cop guäthdɛ. Bible Jesus mɛ lɛ rɛ Jesus. Jɛn Jesus ni ŋu lɛ rɛ yɛn ni pany. Mi gɔr kɛ kua type, ŋu type bɛ Jesus, type bɛ yiëë kɛ ɣöö lat ca lat ni wal nɛnɛ bɛ tuɔɔk. Nɛnɛ bɛ lat bɛ män a ɣöö cɛ tuɔɔk ɣöö cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä ba ji̱. Bɛ lat bɛ mani wun nɛ ba liŋ bɛ wä ji̱th nath. Bia da̱a̱, bia da̱a̱, walai thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, walai bia wä kɛ, bia rɔ kɔac cɛ juc mi dala, juc mi dala, juc wä bikɛ la na lar kɛn, lar nɛ ti ma yɛn a juc bɛ la na. Ɛn wä nuɔrɛ bɛ la raan bi la nɛ ti ma yɛn a ci kɛ na dial. Ciɛ kɔn nɛ di, ciɛ kɔn nuɔrɛ ti thousand, thousand banɛ yɛ lar nuɔrɛ bɛ la, bi lar group mi ci lɔ yɛ jiɛ, mi lɔ yɛ rut, mi lat jiɛ wä nuɔrɛ, ki lɔ yɛ rut ti lɛ käp kɛ lat jiɛ nuɔrɛ bɛ la raan. Ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ba lar ti nɛn nuɔ̱ɔ̱rä ca lar jiäk kä South Sudan ɛ ja̱ŋ. Biɛ lat ni kɔn, biɛ lat ni group ci lat na diaal. Kɔn nɛrɛ pɛ ba lat thi̱n kɔn diaal, ayo, ayo, nuɔ̱ɔ̱rä walai ca ɣöö. Ba wä ka̱c mɔ a muc kä duundɛ mi camɛ, ram mi go̱o̱nɛ mi camɛ. Walai, walai, ɛ rɛy duun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ, walai mi wɛɛkä mi bɛl ɛ rɛy duun nuɔ̱ɔ̱rä. Ba thok ɛ nuɔ̱ɔ̱rä biɛ, ba biɛ til. Ba yɛ gar bi a thok ɛ muc kɛ bi̱i̱th. Ŋa̱c kɛ. Lakin ŋän dee tɔ̱a̱ŋ cɛ dee mɛr cuɔ̱ŋ. Bia la nɔŋä bɛ la puɔ̱ny ni bɛ jiɔ wunä. Mɛ na̱k ɛ na̱k dhɔŋu. Bia nyɔ nɔŋä bia bɛ puɔ̱ny bɛ jiɔ mɛ na̱k ɛ na̱k dhɔŋu. Bia mɛ nɔŋ bɛ jiɔ mɛ na̱k ɛ na̱k dhɔŋu. Bia wä moc thok bɛ jiɔ ɛ go̱r mɛ na̱k ɛ na̱k dhɔŋu. Bɛ ŋɔaŋ bia lar yɛn garɛ ni lar kɛ ram ɛ liɛŋ ni jɛ. Bia lar yɛn. Ba lo̱k kɛn wäär diaal, ba lo̱k kɛn 30% kɛ 40%, ba lo̱k kɛn, ba lo̱k kɛn. Dɛŋ lo̱k ni, dɛŋ lo̱k ni ɣöö ɣän mɛnɛ, dɛŋ lo̱k ni organization, dɛŋ lo̱k ni ɣöö bi na mat, dɛŋ lo̱k ni ɣöö bi. Cia dee mär jiɛ bä rɔɔdɛ mat kä kumɛ ni kun cia bä nyuur dee ŋän White Army mɛ nuäär mɛ diɛl mɛ go̱r ni cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ɛ cia gɔ̱ gɔ̱a̱r bä cäŋ cia gɔ̱a̱r bä mɛ ka jɛ dee lat cia ruac thi̱n. Ca gɔ̱r organization ɛmɛnɛ, cɛ gɔ̱r kɛn pagan ɛ wä nuäärä ba ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn without wä no ca jɛ nɛn kɛ waŋdɛ nɛ. Ca bi surrender, cia bi nɛn tɛ mal mi wathin. Bia wä yɛn diaal ba yɛ ko̱o̱k, bia rɔ thuɔ̱ɔ̱ malɛ, bia ŋu lɛl ɛ ŋuɔ̱k Ba thokun cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋa, bia mi̱th, bia ria̱ŋ ciɛ mi go̱r ŋa. Mi go̱r ŋa wun nɛ duun wä ba lɛt. Riɛk nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ba jɔlä kɛ no̱ŋ, ba jɔlä kɛ bä lat i̱ ɛŋu mɛ näk na, mɛ näk nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔadɛ mɛ. Tɛkɛ nɛ tia wee riɛmdiɛn piny nä. Tɛkɛ rɛt ti ca ba̱ny piny. Tɛkɛ rɛt ti ca ba̱ny piny. Ca raan gua̱n pär kɛ näk lɔɔr kui̱ mi nakɛ gua̱n. Cɛ la nɛ rɛt, dhäl nɛ bi̱i̱ mi kumɛ rɔɔdɛ. Dhäl nɛ bi̱i̱ mi kumɛ rɔɔdɛ cɛ la rɛt, nɛ bi̱i̱ mi kumɛ rɔɔdɛ thil kɛ jɛ. Kä mi̱th kä Jubɛ yɛ mi̱th na pa̱r kulä. Cieŋ mɛ rɛt a cɔwdɛ pär kɛ näk lɔɔr jɛ dɛ kä kɛm kä Kakumɛ. Jɛn ɛ kɛ kɛm kä Bialɛ, jɛn ɛ kɛ kɛm kä Panyido, jɛn ɛ kɛ kɛm Thar Paam. Ca cɔwdɛ pär dee lɔr kui̱ mi nak kɛ cɔwdɛ. Nakɛ jɛ kɛ wä Nuäär. But mi nakɛ cɔwdɛ ka lar jɛ ŋu mi nakɛ cɔwdu mi ci la ni rɛt cɔakɛ. Bɛ jiɛ cie mɔ cu jɛ tɔ̱ ti pany kɛ gaat wee go̱o̱r kɛ tɔɔŋ wee go̱o̱r kɛ ŋu. Ni kɛ a cɔw ni ti ɔ bi cɔw de thi̱n nɔŋ ni cɔw lät yio̱ bi̱i̱ni. Dee muc kɛ mi ca bɛ cɔw la lät cɔw de mi dan. A cɔw de pär näk lɔr. Kɛ gat mi a gua̱n pär näk lɔr mi dan la nuŋ jɛ bi̱i̱ mi bɛ kueŋ gua̱n. La mɔcɛ kɛ bi̱i̱ gua̱n. La mɔcɛ kɛ mi ca mi ko̱ jɛ war a gua̱n te pany jɛ lɛ kɛ pa̱a̱t kɛ. Ko̱ ca gua̱n nä. Kɛ pa̱a̱t a gua̱n kɛ näk lɔr. Ca gua̱n nä. Pa̱a̱t a gua̱n kɛ näk lɔr. Jälɛ kɛ pa̱a̱t kɛ ni pany, jälɛ kɛ pa̱a̱t kɛ, jälɛ kɛ pa̱a̱t kɛ, jälɛ kɛ pa̱a̱t kɛ, cäŋɛ ni ma, cäŋɛ ni bi̱i̱. Ko ca gua̱n ca ni. Ca gua̱n ca ni. Muɛŋɛ kɛ tham. Muɛŋɛ kɛ tham. Muɛŋɛ kɛ tham. Cië mɛ a ba̱ny piny lap rɛɛt. Mɛ a yɔrɔ kä ciek mi mɔ rɛɛ dɔŋ in dɛŋ la go̱rɛ wiɛ. La jiɔ kuoth ŋu kiri ku näk ni tëë kɔn kɛɛl. To be honest with you, Karen, thuɔk la ni yɛ. La go̱rɛ wiɛ mɛ ti duɔ tëë ni miaŋ yɔrɔ kä ciek mɛ te kä Africa mi cɛ ŋä jiɔ gat dee dɛŋ in gaat kä cuth pany ŋä ni mi cam kɔ dee pany ni in kɔ tini. Cä ŋä tueni mi ɛ ŋa̱ŋ la ja̱ yɛ. La jiɔ ni jiɛn talpon, talpon ja̱ bɛ jɛ kä tueni nyin gath adä la urial jɔ tay la wa lim ni. Mi cä thiec gath bä jɔ tay jɔ tay muɔc kɛ gath. Ko mi kɛ jiɛn tueni cakɛ käp. Ko ŋa̱c jɛ wä ram mɛ rɛɛt mi ca ba̱ny piny mi thilɛ mi ca mɛ kä thilɛ pi̱w ŋa̱c thi gua̱p bi duɔ̱ɔ̱r ben thi̱n. Ɛmɛ dher na bɛ jiö ca wee tɛkɛ mal mɛ wä na thi̱n mi a lar a pagana mum mi a lɛl ɛ ŋu kɛ wä ji̱n mi duɔth tëë kä bi na cam. Ti a lar a SPLA guɛ den ŋɛ nyɔl län kɔn nuɔrä. Muɛŋɛ kɛ thɔm. Den ŋɛ nyɔl län kɔn nuɔrä. Ɛ ŋu ci la duŋ kuɛl ji̱n ti guäth ca ikul näk gat kul duɔth raar. Ku kul mär kui̱ guäth dee raar mɔ thil kɛ ji̱. Gaat ku kɛ gaat nyaadu kɛ gaat dämɔ dee kɛ tëk di. Tɔ kulɛ käp tɔ gaat ku kɛnɛ gaat kɛnɛ gaat tɔ kulɛ käp dee kɛ tëk di mi thil kɛ ji̱. Kui̱ rɔ guäth raar mɔ ci kulɛ thil lɔ mɔ ca kulɛ näk lɔr mɔ kui̱ rɔ guäth dee. Mi cuɔ̱n ɛ bi lat. Kui̱ ni gaat ku ŋuɛ rɛɛt mɔ. Rɛɛt mɔ dhäl ni mɛ cam kui̱ ni gaat ku thi̱n. Mä ji̱ ram mä ti kɛ lɔc kuäŋ kä ti kɛ car kuäŋ ni rɔɔdun guäth ɛmɔ. Mɔ ɛn kɛ tham. Mi cia liŋ gɔ̱a̱rɛ jɛ kä mi liɛŋ ŋä gɔ̱a̱rɛ jɛ. Kuäŋ rɔɔdun guäth ɛmɔ ji̱n. Mɛr jiɛɛn bɛ ji̱n kärɔa ji̱ ram nan ji̱n ŋä yi ŋɔa. Ɛ ji̱n ŋä yi ŋɔa tɛ mal mä go̱o̱ri. Mɛr jiɛɛn bɛ ji̱n, ji̱ ram in ji̱n ŋä yi ŋɔa. Jiɛc ni wär Kakumɛ. Wä guil kɛ rɛn kä Kakumɛ guil ta̱a̱ tekɛ kɛ. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ mi jɛ ba̱ny kɔn kɔn wä riɛk mi ci bumɛ thuɔɔk kɔn in ta̱a̱ tekɛ ti. Riɛk in ca ba̱ny kɔn in li̱w ci lɛ ŋuanä kɛn go̱ cikɛ li̱w. Ŋuanä kɛn go̱ cikɛ li̱w kɛ wä riɛk ca ɛn nɛnɛ kɛn. Lakin wä guil gaat mäni kɔn wä guil kɛ män kä Kakumɛ kɛnɛ gaat. Wär Kakumɛ. Wä muc kɛ dhiaarɛ wä nyuuri bi wä nyuuri rɛydiɛn a rɛy ti kɔn bikɛ wä guil. Ɛ bi lɔc ju tɛth nä. Bikɛ luɔ̱ŋ di kɛ luɔ̱ŋ ɛ mi̱eth ji̱n. Ji̱ ram kɛl di kɛ luɔ̱ŋ ɛ mi̱eth mäni kɔn kɛ di kɛ luɔ̱ŋ dieth gaat kä ruaadu. Ɛ mäni kɔn kɛ kua kam nyi kua jɛ dieth gaat di kɛ luɔ̱ŋ dieth gaat kä ruaadu. Di kɛ luɔ̱ŋ ɛ mi̱eth ji̱ a cɔw kiɛn nä. Ɛ gaat ti kɔn ti thik kuanɛ kiɛn bikɛ luɔ̱ŋ ɛ mi̱eth kä ruaadu di kɛ lep gua̱a̱m di kä ruaadu di kɛ luɔ̱ŋ ɛ mi̱eth kä ruaadu. Ɛ kɛ ɣöö tɛ mal mi dhany kɛ ja̱ŋ. Kɛ ba yɛ wä mi̱eth ɛ ja̱ŋ. Ɛ yio̱w ku dee kɛ ro̱ŋ ɛ kɛ yio̱w di kam kɛ ji̱ ja̱ŋ dee kɛ ro̱ŋ ɛ kɛ. Cɛ kɛ ni lo̱k ar kuɔth rɛl ya cɔl kɛn nyan a yɔ̱ŋ nan. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn Kakumɛ tɛ wäni. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ bialɛ tɛ wäni kɛn. Kɛ ŋa̱ckɛ thar pa̱a̱m tɛ wäni. Dee fɛ ŋa̱ckɛ jɛ kɛ män an ti tɔ̱ rɛt kɛ wun an kɛ män kɛ gan ti tɔ̱ rɛt ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ŋa̱ckɛ a dee diɛn kɛn. Ti ca nä. Riɛmdiɛn bɛ thiec yɛn ɛ tɔ. Riɛmdiɛn bɛ thiec yɛn ɛ tɔ. Mɛr ni ruɔdu lɔrä riɛmdiɛn bɛ thiec. Riɛm ran cɛ pɛn piny cɛ kɛ pi̱w lɔrä. Ni ca waŋ gat kä Nasir. Cɛ rin kɛ nyinkun. Ca män ti ca kɛ waŋ kɛ chemical. Ɛmɛ dee walɛ mɛ di̱i̱r bɛ kä mual tɛ mal mɛ wi̱thin. Kɛ jiök kärɛw. Ja̱ŋ mi yin ɛ joc. Kä ben ɛ joc. Ruɔ̱n walɛ mɛ. Mi yɛn ɛ joc in ja̱ŋ, puɔ̱n ɛ yɛn ɛ joc, cɛn ɛ joc in ja̱ŋ. Kä bi nɛ ɛ joc. Bi nɛ, ciɛ mi thu. Ciɛ balɛ yɛ cäŋ kɛl ya wä yin a nyieny thiaŋ, yin a nyieny thiaŋ a jɛ yɛ lɔc na ku dual. No, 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 no. Nuɔr yɛn a kɛl. Kɛn ria kul na nhiamdu ŋuan ji̱n ŋä kɛ. Cäŋ mi̱th di mi̱th di mi̱th di tɔy di mi̱th. Di tɔy di niɛn kɔn nɛy di kɔn. Mi nan ŋuan da ci nɛ nin mi nɛ but car nɛ mɔ duŋ South Sudan mi ci but guiy kɛ kui̱ la guiy. Ɛ rɛt ti kɔn kula yɔn ni ciaŋ ɛ kula nɛy ni kɛ kɛm ni. Ci cäŋ nan yakɛ jiɔ ca kun ca bi ŋun kä Kakuma kɛn thar pam. Yɛn cia guic cia ŋa jar jɛl kɛ alɛ ni cia guic kɛn mani kɔn. Cia guic cia kɛn nin ta̱a̱ tëëkɛ mani kɔn kɛ gaat cia kɛn nin ma gaat tëë kɔn ni jɛl. Ra jɛ ran kä yɛ wa Africa bi wä pek ka Addis kä Nairobi ti kä hotel bi na bir nyɔ jiɛn ɣɛy ɛn yɛ wa Africa bi rɔ nyɔ lu jɔ ci mär jal ci wä kɛm ni. Ci mär jal ci kä wä gul na kä kɛm ni ci wä nyuur kɛɛl piny ci wä guiy ta̱a̱n tëëkɛ. Mi lu nyɔ ci ti la nɔ ko̱r mɛ jɛ i̱ cuŋ wanɛ guth wanɛ thin wä. Ko nɛy ti kɔn ni min di mi̱th ni kɛ. Caari jɛ ni nyuur dee nyuur kɛ duel wal yɛn. Mäni kɔn kulɛ ti kulɛ cui̱ kɛ gaat li̱w gaat ti ni kiɛn ciakä mi nin yɛn. Ɣaat jɛ kɛn mäni dɛŋ ŋuan ɔ ci nɛy dee dak kui̱ ɣöö kui̱ nɛy mi bi nɛy lɛl gaat kä tekɛ cuɔ̱ŋ. Mi yi rɔ bi ruac ji̱ raan mi cɛ jiök gat ɛ pɛny li̱w ɛ nɛ ŋän ci nɛy lɛ ci nɛy dual kɔn mäni ɣöö dap nɛy dhal jɛ la kɛ tharɛ kɛ ɣöö thil mi̱eth kɛ gaat kä thil kɛ wäl. Kä thil kɛ wur mi guiykɛ. Wä dhil rɛ bä wee tɛkɛ mal pagana mum mɛ wiathin ɛ ba thany kä South Sudan ɛ mal ɛmɛ ɛ ba lɛl ɛ bi na wä rɛc ɛ run ba kulɔ ca kan kɛ ɣöö pagan thil gaat kä ti ca nä. Kä thil gaat däman ti ca nä kɛ ɣöö tɛ̈t gɔw kä kakä nä. Kä ja̱a̱ŋ gɔw kä kakä nä. Thikɛ rɛt ti nyin ŋuan in tɛ̈t. Kä thikɛ rɛt ti nyin ŋuan in ja̱a̱ŋ. That's why rual kɛ lɔrä. That's why rual kɛ tɛth lɔ jɛn jɛ lɛl kɛ la mal. Bi na wä rɛc bi na wä nyuur ba kɛ lɔ ca lat kɛ wä ji̱ ram mi nan ca dhulum la bä kɛ dun ba ca lat na walɛ. Mi kɔ yikɛ ji̱ ram ɛ ŋa rual jɛ lɔrä ba cɛ ŋa nan ma la rual jɛ lɔrä. Ji̱ rual lɔrä ni. Kɛ ram la pɔr rual lɔrä mi ka tuiny di la pɔr rual lɔrä. Mi thilɛ mi jiɛn mi lar kɛ ji̱ di̱i̱r pär ruac lɔrä. Kɔn a dɛr ŋuɛnɛ kɛ wun ti dɛr ar pär nyuur kɛ rɛy thor biɛl rɔ pany kɛ 24 thaa dɛr ɛ duŋ position, position wac lɛl ŋu. Position wac lɛl ŋu bäkɛ luäk ɛ mi̱en wä ca ku mi position kɛn dee tɔŋ bä luäk ɛ mi̱en wä diaal kɔn kɛ position dä. Mi kua cɔl a bä wä kua dee tɔŋ a cɔl a bä wä dhir mɛ a kam mɛ ca kam kɛ nɛ vice president mɛ ca kam jɛ ŋa̱r ma ca kɔn luäk ɛ mi̱th kɔn diaal. Kä rɔ kueŋ ni jɔrɔ lä hotel ca ro̱ŋ kä hotel dee kɔn a kam jɛ kɔn ro̱ diaal ca rɔ wuth kä hotel. Ɛn kam ti kɔn ci wuth kä hotel ti kɔn te kä Nairobi. Kam ni diaal kɔn ci wuth kä hotel ti kɔn ko ca dhɔr dee päl. Dhɔr nuɔrä mɛ cɛ te mal hotel ti kɔn mɛ a kä te rɛy nuɔrä dee na nyuur. A dhɔr jɛ tekɛ mal ɛ lar kɛ mi näk na luŋu ɛ na pal kɛ a dhɔr ca bo ɛ na nyuur. Jɔrɔ ti kɔn a guɔr kiɛn ca rɔ kueŋ guɔr kɔn diaal ca kueŋ kɛn wä diaal piny jɛ guɔr kɔn. Na diaal kɔn tekɛ guɔr kɛn diaal. Position dia kam kɔn wudhir kɔn dia kam kɔn ca kɛ wudhir kɔn kɔn diaal. Ci na tekɛ mal ya na kɔn ca mi wudhir ci na tekɛ mal. Ko ca na mi kɛ wudhir. Ci na mal thil kɛ jɛ. Rɛy nuɔri tekɛ pi̱th ca na mi kɛ wudhir ɛn kɛl. Ɛn nɔ individual ma gɔ̱a̱rä kɛ bä la wudhir ɛ gɔ̱a̱rä ŋän ma gɔ̱a̱rä na wudhir ma la ri ciɛ ni ŋä lam ŋän. Ɛ individual. Lakin mi näk na diaal mi la buɔm ni na ni ciaŋ näk na ni ciaŋ bo̱o̱ na ni ciaŋ bo̱o̱ na ni ciaŋ näk ciɛk näk gat näk dɛl näk rɛy näk ŋu luɛŋ na. Ɛnɔnɔ ciɛ duun ram kɛl ɛ duun na diaal. Ko mi näk ni dhɔr mi näk ni generation näk naath näk ciɛk. Nɔnɔ cɛ jiɛ rɛy tëkä. Individual ma bi li̱w. Individual di la kuäär. Individual di la president. Individual di la raan. Individual di lät. Individual di gɔlɛ individual nɔnɔ. Duŋ ma la go̱r ni individual. Dee individual la kɛ naŋ dee na ŋur nyuurä. Lakin mi pen ɛ gaat nyuur kɛnɛ man kä pen dɔŋ nyuur. Guäth kɛl. Ɛnɔnɔ thilɛ mɛ cɔal ɛ mal thilɛ peace. Mɛ pen a nyuur mɛ pen dɔŋ nyuur. Mɛ pen dɔŋ nyuur kä pen män nyuur. Kä pen na duel wal. Kä pen na kuän nɔnɔ cɛ gɔaa. Lakin duŋ ram kɛl ma la bä cäŋdun ɛ ŋän wi̱c cäŋdɔ ben ŋän dɛŋ. Cia lɛŋ wi̱c muɔ̱n kɛl yɔ ba cɔl den tɔaŋ ŋän ma nɛy ti kɔn ma in ti ɛ ŋa̱ŋ guɔth ba ŋän naŋ ba wä tɔ̱w kɛn cɛ thuɔ̱k. Ko ram kɛl individual. But mi näk ni na diaal, näk na diaal, näk thuk duëël, näk gaat. Ɛ kɛ wä bä kɛ nɛn nɛy ti. Ka nɔnɔ gaat cä idam päl ŋän den tɔaŋ. Cä idam päl ŋän den tɔaŋ ko bɛ nation nuɔrä bɛ nä. Thuk nuɔrä bɛ bal. Bi nuɔrä bikɛ thil wi̱i̱ muɔ̱n dee nɔn ni jɛ. Thok dämɛ duŋ gɔaa ruac ŋämɛ. Dee nɔn ni bɛ päl kɛ bä rɔɔdä kɔa bä ruac kɛ thok dee yi luel yɔ, what is going on? Salam alaikum. Kɛn thuk dee bi ruac kɛ ŋä. Kɛn thuk dee ca ŋä kuoth. Thok dee ca kuoth thok nuɔrä. Jɛn thok ruac ŋämɛ. Nhɔk thok nuɔrä. Nhɔk thok nuɔrä. Kä nhɔk ram ruac kɛ thok nuɔrä. Ɛ ŋän diɛl nuɔrä. Kä ŋän gat nuɔrä. Kä bä ruac thok nuɔrä. Liŋɛ gɔaa jɛ wänä cildu ji̱ ram ɔ ji̱n di nuɔrä di kɛ cuth. Raan ci kok ni wä bi rɔɔdu kɔa mɛ ɛ jakä wä dhirɛ kala ci gɔaa dɔɔ kiri gɔaa. Doru mɛ cɛ gɔaa, doru, doru, doru. Alap doru bi thin mɛ cɛ gɔaa, ci gɔaa. Doru mɛ cɛ gɔaa, ji̱n ci gɔaa. Doru gɔaa bi thin mɛ cɛ gɔaa, ji̱n ci gɔaa. Cäŋ ti kä Mɛrkɛ mɛ camä kɛ li̱th Mɛrkɛ mɛ diaal ti kɛ yio̱w diaal kueŋ kä bɛŋ tɔ̱ wi̱i̱ nyinkun diaal lɛ ri̱i̱ nyinkun lap ji̱n ci dee mɛr gɔaa kɛ ɣöö kueŋ kɛ dhɔr kɛ wa̱i̱nä. Cäŋ ciek jɛ yiëë kɔn ciek kɛ wa̱i̱ tɔ̱ i̱ thi̱n ni ŋot ɛ cɛ lɛ a jiɔc i̱ where you from? Ba i̱ thiec ji̱ raan nikä. Wa̱i̱ wä thiec ji̱ raan nikä. Mɛrɛ ŋä jiöŋ ŋä rɔɔŋ yɛn nɛy kɔn tiak, yɛn nɛy kɔn tiak Australia, nɛy kɔn tiak America, nɛy kɔn tiak Canada. Nɛy kɔn tiak kä Europe. Ran mär ŋä jiön lat dämɛ ɛ kac. Ca ira jiök ɛ, where you from? Ɛ ji̱ raan nikä. A ji̱n raan nikä. Ɛ ji̱n raan nikä. La thiek ɛ ji̱n ɛ ji̱ raan nikä. Ci cieŋ mi di̱i̱t kɔ, ci arbiɛ mi di̱i̱t kɔ, ci ŋuk kɔ, ci rɔɔdu jagar wec, ti kɛ yio̱w kä bɛŋ, lät ni nyinkiɛn, lät ni yio̱w minekiɛn, ba thiec ji̱ raan nikä. Finally, wa iwä thiec ji̱ raan nikä. Raan ŋä, raan bäŋ bɛ pur bäŋ jiö dɛŋ, you wrong. Gua̱a̱r ŋä jiö ŋä nɔw. Ko can thok an can ŋa̱c raan go̱r ŋä wä nɔw dɛŋ can a la thiec kɛ nɔ. Raan bäŋ bɛ jiö nɔw dɛŋ can a la thiec kɛ nɔnɔ. Raan jiö ŋä ca raan mɛ deport kɛ America bɛ yuɔ deport kɛ Europe. Kua i̱ deport ni dhɔrun. Cäŋ ca inɛ ŋa̱c naŋ South Sudan ni keri mi ta ba ji̱ ji̱ raan nikä. Nɛ South Sudan rɛy dee puɔ̱ny nɛ pany ba jiɔ ji̱ raan nikä. Go̱o̱ŋ raan South Sudan dhɔr yal di. Ɛ raan wä ji̱n thiee dee wä guic gɔ̱a̱r kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r ba dhɔrun gɔ̱a̱r thi̱n. Ɛ raan wä jɛ guic passport ɛ gɔ̱a̱r jɛ nuɔ̱ɔ̱r ba dhɔrun gɔ̱a̱r thi̱n, passport South Sudan wä guic yɛ. Ba dhɔrun county dun ba gɔ̱a̱r thi̱n. Ca gɔ̱r ji̱ la thakit ji̱ raan South Sudan lɔr thakit nɔ. Ga̱r kɛ gua̱a̱r nan dap ji̱ thi̱n gua̱a̱r bi thi̱n. Ɛn a ci na rɔ mɛt. Kä tɔ juɔc kɛ kä Egypt bɛ nyɔn ɛ kɛ rɔ duŋ Egypt. Kä tɔ na juɔc kɛ kä Egypt ɛn a. Kä tɔ juɔc kɛ tɔ kapɛ kɛ juɔc kɛ kä Egypt juɔc kɛ cieŋ kuɔn. Guɔr na ca tɔ rɛ duel yieŋ kuɔn kɔ la go̱r kɛ kuɔn. Tɔ na rɛ duel kɛ ɔ ciɛ dhɔrun. Egyptian jäl kɛ wi̱c car nɛ te wäthkiɛn, Egyptian jäl kɛ wi̱c car nɛ, Egyptian jäl kɛ wi̱c car kɔ dhɔriɛn. Jäl kɛ yiëë thɔl kɔ la jäl ti la jäl rɛy ruɔp kɔ thɔl mi jäl rɛy ruɔp ŋäc ni rɔɔdɛ kɛ rɔadɛ. Thɔl mi jäl rɛy juay la ŋäc ni rɔɔdɛ kɛ rɔadɛ thɔl kɔ tɛ rɛy juay tɛ dɔr. Ɛ free. Jäl ti wi̱i̱ nhial nɛ thɔl kɔ free. Guiyɛ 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 jɛ bɛ kɔt wi̱c jiaa kɔ dee wɛɛr rɛy juay ni kɔ free. A ta̱a̱ tekɛ Egyptian ni kɛnɛ juɔc kɛ naan rɛy Egypt juɔc juɔc ni ciri kɛ kun. Ciri kɛ kun. Riŋ wänɛ ciri kɛ kun mi guɔr kɛ kuɔt. Riŋ wänɛ ciri kɛ kun mi guɔr kɛ kuɔt. Ɛ jɛ dee nhɔn ni jɛ. Kä America wänɛ mɛ te pay kap kɛ naan te pay nyɔk ɛ ji̱ ɛ mɛ ji̱n ɛ citizen ɛ ji̱n ɛ ba yɛn te pay Walmart mi buri Walmart te pay kä America mɛ wänɛ naŋ gi pas naŋ gi dee naŋ gi warɛga nä ku ji̱ kɛɛr kɛ nyuɔth ɛ ji̱n ɛ ji̱n ɛ ji̱ ram mi ti dhɔrɔ wänɛ ji̱ li kɛ warɛga nä ku kä wa ji̱n te wi̱i̱ nhial nɛnɛ. Kä wa ca thiec ŋun warɛga nä ku kä wa ca thiec ŋun warɛga nä ku. Ca thiec nɛ warɛga nä ku guɛl kɛ kä wa mɛ ca jiöŋ warɛga nä guɛc kɛ wɛrɛ kä nyɛ raar thi ram thiec jɛ ko kä wa ram bor dhɔriɛn. Ka bi cuɔ̱ŋ thuri ba ji̱ warɛga nä ku ti nyuur kɛ ji̱ dhɔrɛ mɛ ko ciɛ dhɔru. Ŋäni pay ŋän dɛŋ ŋäni pay dee wä pan gak inan dee ŋä jɔ ran pan gak. Ɛn ɛnɛ dɛŋ cuŋ ɛ wurɛ cuŋ ni ji̱ thiee ji̱ ran ni kä bɛ ŋun warɛga ni jäl kɛ ji̱ rɛy pan gak ti. Dɛ ram mɔ jɛn. Cɛ dee puɔ̱c jɛn. Wa jɛ cɔal a Dɛn Tɔaŋ dee kɛn thok cak nɛ wänä dee riɛl nyɔk. Bere bɛ gulɛ America mɛ bɛ gulɛ wor kɛ naath. Nɛ America mɛ bä ka bä jɔ ba ithi nɛ, sir, originally where you from? Ji̱n ci lät a ji̱n supervisor ba ithi, sir, where you from originally? Bi̱i̱ni kä a ji̱n ŋa? Ko ci guiy ran dhɔaar. Ci kulu ci accent du ruac, accent ruac, ci ji̱n ci ruac ci ran dhɔaar. Bi̱i̱ni kä. Wee wala ŋän originally wala ŋän ran Africa, but ŋän America nɛ ji̱n America na ai lakin ji̱ ran ni kä. A thiec ŋä last week ar kɛl mi kual muɔŋ nɛ jɛ kar mi liŋ lith mi supervisor. Ko cɛ thur dee wä jiɛ cɛ wä dee America mi. Cäŋ jɔ cɛ nɛn ci wä dee America mi. Cɛ jɔ. Cäŋ jɔ kulɛ ran ni kɛ gulɛ jɛ. Cɛ wä dee America mi. La wä cɛ America mi cɛ lɛ rɛ kɛ cɛ tɛ dee dɛ. La ba ŋɔ thiec ji̱ ran ni kɛ. Ŋäcnɛ yɛ wä ci wä dee America mɛ ji̱n dee America mɛ ji̱n America mɛ original ji̱ rani kä. Original guam bi thin nɛ gua nan in kua ji̱ lɛ ca thin a Kuoth. Min te guur dɔŋ thin mëë cakɛ guur dɔŋ thin a Kuoth. Ni gua̱a̱ nan in ku guur dɔŋ ku lap guur dɔŋ lap cäŋ dieth ji̱ wänɛ lap guur dɔŋ lap gua̱n guur dɔŋ dap jɛ wäni. Lap gua̱n guur dɔŋ tɛ wäni. Jɛ lap gua̱n ɔ tɛ wäni lap gua̱n guur dɔŋ tɛ wäni. Ɛ kɛ jɛ a ŋä raan South Sudan thok duël ɛ cual jɛ nuɔɔr. Ɛ kɛ jɛ ya jɔjɛ ni kä accent nu kä accent nu. Kä jɔjɛ bä ni tha̱a̱ŋ tekɛ ji̱ ɣöö ti kɛ culture. Ram mi ci ti kɛɛl kɛ jɛ ci wänɛ ci tëër ko̱r yi nyin diaal ɛl. Ci yi ŋa̱th ci yi ŋa̱th. Kä Egypt dee pɛn Egypt kä Egypt ti raan kä Egypt kɛ 20 years län raan wä raan lä dhɔr Egyptian bɛ luny jɛ wa dhɔr Egyptian wa kɛ wä la wa kɛ wä puɔc kap kɛ dhanɛ kiɛn thol kɛ kɛ cay kap kɛ na ŋuan dee pɛn kap yi kuiŋ yi rɛ thor biɛ luɔc ji̱n dhɔrun. Ku ji̱n original dhɔr. Mi wuk kulɛ wä thi dhɔr kɛ South Sudan bi wä nikä. Mi wuk ku thi dhɔr kɛ South Sudan ba bi wä nikä. Wuk nyuth kui̱ ji̱ ba ji̱ kui̱ ji̱ bɛ nɛnɛ Gwanda. Ɛ kui̱ ji̱ Gwanda Madaŋ. Bi wä di. Cɛ thokdu. Gwanda bikɛ ji̱ ruac kɛ thokdiɛn ciɛ liŋ thok ruac kɛ kɛ. Ɛ ji̱ raan kui̱ ji̱ bɛ ji̱n. Wä rɛ ja̱a̱n ba wä ciö baŋ muɔny. Ɛ ji̱ raan wänɔ. Ɛ ji̱n ja̱ŋ ji̱n kä kui̱ thok ja̱a̱n. Ciɛ mi ŋa̱cdɛn wä ni ŋuan kui̱ thok ja̱a̱n kui̱ thok ja̱a̱n. Bu cieŋ rɛ ja̱a̱n ni di kä kui̱ thok ja̱a̱n. Bu cieŋ rɛ ja̱a̱n ni kui̱ thok ja̱a̱n. Bu cieŋ rɛy ji̱ kui̱ Jubɛ di kui̱ thok ji̱ kui̱ Jubɛ. Ko guur dɔŋ ciɛ kui̱ Jubɛ ci Jubɛ dee ŋa̱ran kui̱ Jubɛ wänɛ. Ana dhol bita Jubɛ, ayi dhol ta Jubɛ min wen. Ɛ ji̱ ra ba i̱ thi̱n thok kui̱ Jubɛ ji̱ dhɔr ŋa̱diɛn wänɛ. Rɛy Jubɛ wänɛ. Thok duël Jubɛ mɛ ji̱ ra ji̱ dhɔr ŋa̱diɛn bi wä tet. Yɛn ŋa̱n ɛ gua̱a̱ yiëë ŋäc. Min dee lar yɛ. Ɛ wun nɛ tɛkɛ mi cual amal mi lat kɛ kɔrɛ in wärä mi nan ci nɛ go̱o̱r ɛ wä ba nɛ mislead. Jɛn dee lar yɛ nɔ. Ko̱r jathin. Ŋuɛnɛ kathin. Rɛy nuɔrä ba rial kä ga nuɔrä. Rɛy nuɔrä ba rial kä ga nuɔrä. Kä rɛy nuɔrä biɛ cieŋ ga nuɔrä. Walɛ mɛ cɛ tekɛ ret kɛ run waŋ mi go̱o̱n mɛ bikɛ liŋ ji̱ ram mɔ. Walɛ mɛ news cɛ tekɛ ret kɛ run waŋ walɛ mɛ a lɛlɛ ŋuanɛ ca rɔw jiɛ mɛ kɛn dee ca rɔw nyɔk kɛ nyuur guäth nyuur kɛ thi̱n. Ko̱r jathin bɛ rom. Anytime ba yɛ la news kɛn time dee rom. Tɔŋ yɛn a ko̱r ban tadi ko̱r thilɛ network. Ko kɛn mɛ wä yieth kɛ la cɛ network lɛp kɛ network kɛ ci. Wä ti kɔn nan thilɛ network rɛy lɔkä network dee aga. Na pan. Ruac ni nɛ kɛ surɛ nɛ kɛnɛ ti kɔn mi raar lɛ jieth a wi̱i̱ a mi wä thin mɛ nɛ lɛ jɛ kɛ tɛk. Thilɛ network mɛ lɛ rɛy lɔkä. Nyɛn bia ŋa̱c nɔ yɛ nuɔrɛ. Lät nɛ kɛ surɛ nɛ ruac nɛ kɛ surɛ nɛ wä kɔn nɛ thin kɔn a ko̱r. That's it. Ma kɛn ba na thur muth kɛn thur network ba kɛ jiɛn thur nɛ kiɛn cäŋ kɛn kɛn thur kɛn na kɛn dhɔl ba kɛ jiɛ. Thur diɛr. Nɛnɛ. Ɛmɛ thil ɛmɛ ca moc thilɛ short bus nɛnɛ. Kä ŋäcnɛ bi nɛ kɛ joc. Ŋäcnɛ kɔn White Army. Kɛ ay wun jɛl nɛ kɛl bi nɛ kɛ joc. Ŋäcnɛ bi nɛ kɛ joc in jaŋ. Ko dhɔr na dhɔra. Dhɔra kɔn nuɔr. Yɛn ka nuɔr ti kɔn kar nɛ cop. Thur duel ti kɔn kar nɛ cop guäth ko̱o̱r. Rɔn wɛ guäth ko̱o̱r. Rɔn wɛ guäth ko̱o̱r. Cäk na SPLM ala recruitment mi dan mi te na kɔ la kɛ recruitment. Recruitment yɛn kual lar kɛ social media. Yɛn nyɛrä. A yokun pɛn ti kɔn ba na kul luɔ bɛ na kul moral. Kɔn ni muc na moral tɛkɛ mi cɔal ɛ moral mi kap moral na nhial. Ɛ jɛn ɣöö raan ŋäc rɔ tɛkɛ wäl mi wa wä bär tɛkɛ wäl mi bɛ wä jiäk kɛ wä tɛk kun bɛ wä cal. Lät ni yɛn yɛn i̱ di kɔn latdɛ 20 ni kun kä ci päŋ. Ɛn ram mi tekɛ 20 kɛ ɛ kɛ lɛl. Ti kä Canada, ti kä United States, gua̱a̱ ciɛ go̱r bi yio̱k ku jɛ kä thi̱n cɛ jiɔni jiɛn kɛ ŋä wala kä bä ŋä nɔw cɛ ŋän kä rɔadɛ. Gua̱a̱ nan guɛc ciɛ wä bi yio̱k ku cop kɛ jɛ kä jäni kä kä cop. Cu diɛɛr kɔ ya kä cam yio̱k ku. A lɔŋ ci kä thop kɛ lɔc ju kɛ liw bi ram mi bɛ kän. Cɛ kɛ wä cam ram yikɛ cam ɔ. Bɛ thim bɛ lɛn ni kɛ. Ca bi jakɔ bɛ dhow ya bi jakɔ bɛ ciɛw. Duɔl ni yio̱w. Duɔl ni yio̱w ya ŋa̱c rial duɔl ni jɛ. Thop ni jɛ la kum ni waŋ du bi thop bi na jiɔ bi wi̱i̱ wä cam bɛ duɔl bɛ riɛk lɛ wä jiɛn ram ɔ. Kɛ thop kɛ jɛ ciɛ thop kɛ wä nɛnɛ muc ni jɛ camɛ. Thop jɛ jɛ kɛ wä tɔ riɛk nuɔrä thop ni riɛk nuɔrä. Please ŋa̱c jɛ wä ɛ wä thiɛ yio̱w ŋa̱c jɛ ci yio̱w ci dalakin ci känɛ 20 ni. Ci känɛ 20 ni. Nɛ thop diɛn dhaatu nɛ wä ci kä thop dhaatu ci der wi̱i̱ ŋuɔ̱ɔ̱du ci riɛm nuɔɔri ci wi̱i̱ ŋuɔ̱ɔ̱du nɛ wä ci 20 wä ci kä thop ci riɛm nuɔɔri ci wi̱i̱ ŋuɔ̱ɔ̱du. Ci wi̱i̱ ciëndu. A jɛ wä te ciën ɛ ram ɔ. Ci wi̱i̱ ciëndu wä riɛm nuɔɔri mɛmɛ wä rial mɛn jɛ thop cä kuɛɛr. A riɛm nuɔɔri wä ɛ gaatkä wi̱i̱ riɛm wi̱i̱ riɛm rɛy ganku thop ni jɛ. Riɛm gaat nuɔɔri wi̱i̱ rɛy ganku thop ni jɛ. Please my brother, my sister, a puɔl. Guic jɛn 20 mi cikɛ thop a puɔl. Cu guic ni wä cikɛ thop ram ɔ cɛ kɛ wä cam yio̱w kɛ kɛ cop kam a lɛl cuɔr a diɛɛr thi̱n. Ci puɔl ciɛ kam nuɔɔrä. Ci bum ni wä ni cikɛ thop cikɛ cop piny kɛ kɛ cop mɛm ci puɔl ciɛ wä ciëndu ci riɛk ciɛ wä ciëndu ci cien ciɛ wä ciëndu. Wä ciɛ rɛy ganku. Ni maar kä dämaar wä ciɛ rɛy ganku. Wä ciɛn rɛy ganku, ciɛn wä rɛy ganku kɛ 20 dollar, thop 20 ku, wä ciɛn wä. Mëë dan la jɔm yɛn a bɛl tɔ nin bikɛ jɔm bi na jɔ bɛl tiek a thop. Ci riɛk ciɛ wä rɛy ganku. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Dee jiɔni yɛ kɔn lan lan ni nta rari ɛ rialu ɛ jɛ pɛn 20 ku kä wa. 20 bas cäŋ ca go̱r ni wä bi yio̱w ti ŋuan thok 20 bas. Yɛn ɛ nyaŋu kɛ nyaŋu bikɛ la 300 bikɛ la 200 ni da̱ŋ wä ni da̱ŋ dhi thop kɛ 20 thop kɛ. Whether 20 kɛ ji̱ kiɛ yɛ dee bɛl. Ko duŋ cɛ mɛ la lät UN kɛ yɛ dee jɔ kanɛ bɛl kɛ cuɔp cuɔp a gaarɛ piny kɛ bɛl. Lakin thi ɣɔw thi yɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱ Uganda yɛ dee bɛl mi dan mi te ɣɔw kɛ bɛl kä UN jɛn kual a gäk ni UN ɛ kɛn kä jɛn kual tuuk UN ɛ kɛn ko lo̱k kɛ wun ɛ nɛ bɛl Uganda cia East Africa mɛ bɛ kɛl kɛl lo̱k kɛ wun ɛ nɛ bɛ te mi bia kam gaarɛ. Ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛn bɛl mi ba kɛ ɣɔw dhol ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ku ca kɔ lar kä SPLA kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn kɛn kual lo̱k ni wä bi organization ni bikɛ te kä South Sudan kɛ organization ni ba na luäk kɛn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn kɛ wä bɛl ɛ ti. Lɛl kɛ kɛn ji̱ kam na lɛl kɛ bɛl kɛn ba kɛ jɛ kɛn na. La ya kɛ lap tɔɔ yɛ kɛn ba kɛ lɛl a bɛl ba kɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. So lakin kɔn can ci Kuoth kɔn no̱o̱ raar mi ca i̱ no̱o̱ raar Kuoth i̱ cop kä America mɛ i̱ cop kä Australia Kuoth cɛ i̱ no̱o̱ lɔɔrä. Kuoth no̱o̱ŋ a ji̱ kɛ ɣöö bin bɛ tekɛ rial kɛl mi bi luɔk nuɔɔrä. Gaat Israel mɛ yɛ kɛ däk wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn Kuoth ɔ rial a cop kɛ jɛ. Kuoth cɛ kɛ däk wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn Kuoth kɛ ɣöö bɛ kulɛ te ram kɛl mi te lɔc bɛ tekɛ rial kɛl mi bi na te. Ku rial luk kɛl bɛ dhɔr bɛ te. South Sudan mi te cuŋ mɛ cuŋ ɛ kɔn ji̱ raar. Uganda mɛ cuŋ mɛ cuŋ ɛ kɔn ji̱ raar. Kenya mɛ cuŋ mɛ cuŋ ɛ kɔn ji̱ raar. Ethiopia mɛ nɛy ti kɔn tekɛ Ethiopia nɛy kɔn tekɛ Ethiopia cuŋ kɛ kɔn. Duŋ thilɛ ɣöö ci Kuoth kɔn no̱o̱ raar nɛy ti kɔn däk ɛ li̱w nɛy tekɛ kam däk ɛ li̱w. Ɛ ɣöö ci Kuoth kɔn no̱o̱ raar jɛn kul tekɛ kɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa min tekɛ nɛy kɔn kä kɛmnä kä Kakumɛ kä kɛmnä röl bucnä kɛmnä kɛ cäŋ ram thi raandɛ. La jiäk ram bɛ yɔr bɛ jiök ŋa gat maar ŋänä jɛ kɛ cuir kɔn ɛ gat cäŋ kui̱ ji̱ barɛ jiɛ rial. Ɛŋa mɛ thik gat gua̱l len da̱ŋ wäl ti duɔth ti kuɛɛr ti cɛ kɔn moc kɛ rial cäŋ thop ni ji̱n ni kɛɛl kɛ ruɔ̱n cɛ thop. Ɛŋa mɛ kɛ muɔc kä kɔn. Yes, I'm still celebrating. Yes, I'm still celebrating. I'm still winning. Mɔ cɔrɔ do Akumɛ, Akumɛ Mayom. I'm still celebrating the win. We still celebrating. And we will celebrate. Ca lɛl thiaŋ kɛn gaat bi kui̱ jɛ dɔ̱ŋ thi ji̱ news. We still celebrating. Ti kɔn kɛ ɛ gaat ti kɔn lɛl kɛ kɛn ba jɛ kä raar gar maar cuɔrɔ do mɛ cuɔrɔ cɔl yin Kumɛ Mayom mɛ ni rɔɔdu. A ji̱n thurual jäŋä ca dee ma diɛɛr kɛ ji̱. Kä ma ji̱n jaŋ is good for you. Kä ma ji̱n thurual jäŋä is good for you. I don't care. As long cɛ mi tɔt cɛ dee la celebrate. Cieŋ ni wur mi nan la mi la wä down kɛ wee ca wee ci mɛn ɛ tuɔɔ ca wee mɛn tuɔɔ no. Ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r ɛ walɛ bi luɔc jɔw bi naŋ nhiam bi luɔc jɔw bi naŋ nhiam bi luɔc jɔw bi juɔc nhiam bi luɔc jɔw bi juɔc nhiam bi ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r. Ko̱r ciɛ wee ca wee ni cieŋ ni ta̱a̱ ni ka SPLA. Thilɛ Medina mi ca Mɛrkap kɛ time bi ta̱a̱ SPLA, let me tell you, ya jiök. Ya jiök, let me tell you, thilɛ Medina mi ca Mɛrkap ɛ SPLM. Cäŋ nɛ Waw kärɛ Mɛrkap. Kä yäŋ nɛ Makal kärɛ Mɛrkap. Kä yäŋ nɛ Jubɛ kärɛ Mɛrkap. Thilɛ raan dɔaar mi la käp city, mi la but yɛ city mɛ nɛ käp thil kɛ jɛ. Lakin la käp bi nɛ mäy kɛnɛ dey. Ci mi yi nɛ käp kɛ yɛ mäy kɛnɛ dey kɛ thur biɛlä bi nɛ kɛ use a jɛn la raan mi ti dɔɔr. Ji̱n mi kui̱ ji̱ raam nyɔk kɛ liɛŋ a walɛ mɛ. Ma ji̱ Nuäär wee nyɔk kɛ liɛŋ. Mäy kɛnɛ dey kɛ la kap kɛ nɛ kɛ. Kä gua̱n tɛɛr ci la wi̱i̱ go̱n nɛ Medina. Ci la go̱r nɛ city go̱n nɛ mäy kɛnɛ dey. Kɛnɛ wee ciɛ nɛ gua̱n tɛɛr yɛ mi kathara, that's it. Jɛ latdu. Jɛ la raan dɔaar, jɛ la White Army. Bakɔ nɛ ni yɛ yɛn thurualɛ ja̱a̱n bakɔ yɛ nɛ ba mäy naŋ kä yɛ ba dee jɛ kä yɛn jɛ latda. Thilɛ Medina mi lɛ nɛ yɛ gɛr kidɛ. Bi ma nɛ wee cia lar yɛ nɛ sorry. A raan ci but dɔŋ tɛk ɛ Medina mi go̱n nɛ yɛ, ɛ go̱n nɛ city Medina, ɛ go̱n nɛ mɛn mɛr nɛ rɔdu lɔrä. Mi go̱n nɛ yɛ mac kɛn ɛ dɔw kä ji̱. Mi go̱n nɛ yɛ mac kɛn dɔw kä ji̱. Ɛn Gurɛlɛ wi̱i̱ muɔ̱n ji̱n ɛ educate person kui̱ education duŋ mi kuën kɛ bɔwä Gurɛlɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny bɛ bɛ kumɛ joc la kɔn go̱r nɛ mäy kɛn ɛ dey, that's it. Ɛ city ci naat yɛ thi̱n la käpɛ jɛ city bɛ rɔ woc thi̱n. Käpɛ jɛ city bi rɔ woc thi̱n ci dee jɛ kɛn ɛ mäy, ci dee jɛ kɛn ɛ mäy gua̱a̱ a dukä bi rɔ nyɔk woc bi rɔ withdraw. Ci la ti̱i̱ rɛy city kä cä kɛ rɛy SPLA mi dat jɛ la tɛr rɛy city la duɔ̱ɔ̱c jɛ bɛ jɛ la dua̱c ma bɛ mäy käp kä jɛ la bɛ kulɛ bɛ rɔ nyɔk ka jɔw. A jɛn ko̱r Gurɛlɛ nɔnɔ cu bunɛ nɛ ɛmɛ ɛ tɛr pa̱ny yɛn kä ma ca cia jiɛn kä Pathai kä cia jiɛn kä nikä kä cia jiɛn nikä. No, cia nyɛn ko̱r Gurɛlɛ nɔ. Ko̱r Gurɛlɛ, you must be everywhere to disturb the enemy and get what you want. That's it. Ji̱ ca mɛt. Kɛ wrong mentality ca wä tɛm mi di̱i̱t mi wa mi di̱i̱t city mi di̱i̱t ba jɔl wä kap ti nɔ, you wrong. Ɛ kac lɔɔr kä ji̱ thilɛ rebel mi ba rɔɔdɛ. Sak ma jak thilɛ rebel mi ba rɔɔdɛ. Ɛn siam ni jɛn kac yɛ. Danɛ running ɛ kac kä ji̱. Ruacɛ kɛ kä ŋän. Ɛn cä na bi lar kac mi tɛkɛ mi jiɛ mi tuɔɔk dee na juic mɛn tuɔɔk cu nɛ bi lar kac wunɛ mi. Cu nɛ bi muc disturb kɛ ruac nɛ bi tat ɛ propaganda nɛ kun yɛn ji̱ kumɛ cia bi nɛ bi luäŋ. Cia nɛ bi luäŋ kɛ propaganda. Nɛ bi luäŋ kɛ propaganda. Jɛ lar yɛ ba kɔn a kɔn i̱ duar biɛ. Ci ni bi luäŋ kɛ disappoint kɛ jiöŋ na kɛ ni wurɛ ca kɛ juic ca juic ni kɛ diaal kɛ ni ko̱r kɛ. Ma ko̱r mi ciɛ lɛ guiy gua̱n tɛ̈r ben kɛ ben mi di ma biɛ lɛ biɛ lɛ ciɛ lɛ lɛ ben ben kɔn biɛ nyɔk gärɛ tɛ ŋu ko̱r ma ko̱r tɛk. Cia liŋ ko̱r ɛ wä ni ba ɛ wä cia wä cia ku wä rɛ city kɛ cia nɛ juic. Cia ɛ kac lɔr ci nɛ go̱r go̱r ni mɛ kɛ nɛ ci nɛ go̱r city. Go̱r ni pany kun ca go̱r city. City ba kɔ lɛl ŋu go̱r kuɛ tɛ kɔ takɔ thin ɛ wä ni dhɔra ba kɔ lɛl ŋu city. Go̱r ni mɛ kɛ nɛ kɛ ji̱ kɛ pany kɛ puɔ̱ny du. Nɛ city ba kɔ city mɛ nɛ käp thok. Mal kuäär. Ya mal ma di. Ɛ riɛr thin mal yɛn. Ya mal kɔ. Wara ruac mɛ gɔaa ni la di ɔ. Nɔ kɔ jɛ kɔn jɛ ka tɔ. Ɛ jiɛn thin mal yɛn. Mal la, mal la, mal la lɔŋ. Yop yɛn naŋ gɔaa. Ɛ mal la lɔŋ, welcome. Kɔ ci ŋɛ muir kuɛ tɛ mɛ gɔaa tɛ mɛ good bi la bin wala bi motivate. Welcome. Thank you, thank you. La ruac in din di ni min pay la din di ni jɛ ruac na. Ka ta̱a̱ lar kɛ ga̱a̱r a pem. Mɛ jɔŋ kɛ na kɛn na. Gɔ̱r kɛ ŋuan na ba puɔth kɛn kɛ ka̱ny na kɛ. Kɔn janɛ du juɔydiɛn ŋa̱rä ɛn ruɔ̱n walɛ. Dee jiöni ji̱ ruac la diɔ a te ni ji̱n thi̱n. Thank you. Ŋän nhɔa jɛ lɔ̱ŋ kä nhɔk jɛ rɛwdɛ ŋän ŋä ram kɛ la gat ji̱ dhirɛ. Thank you. Thank you. So ruacni bum na kɛ ta̱a̱dɛ ji̱ ca bi moc adɛ duɔ̱k kɛn kac kɛ jɛ kɛn. So dee jiöni ji̱ go ahead. Thank you, thank you. Muɔc kɔ kɛ thɔm gar, muɔc kɔ kɛ thɔm. Viva, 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 viva. Muɔc kɔ kɛ thɔm, muɔc kɔ kɛ thɔm gar, muɔc kɔ kɛ thɔm, viva, muɔc kɔ kɛ thɔm. Aiwa, viva. Aiwa, viva, aiwa, viva, ŋuɛ̈nä, aiwa, viva. Viva, viva. Viva, viva, ŋuɛ̈nä, viva. What a bum ni wänä, kä bak buɔ̱m piny. Thank you, thank you. Bum ni lɔŋ, bum ni lɔŋ. Kɔnɛ kɛ amanɛ, amanɛ ɣöö canɛ kɛ juuc, amanɛ ɣöö canɛ kɛ juuc, canɛ nyuɔth kɛ wun nɛ. Ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ɛn yɛ cap nuɔɔrɛ ɣöö mi jiɛ kärɛ ni ŋa̱c bɛ ca ŋäc. Mukruk, mukruk, wärɛ nɛn jɛn nyieny ni kä nhial ba nyieny kä piny. Ey, bä nyieny kä tawali, cɛ lɛp tawali, cɛ lɛp, cɛ lɛp ni wal from 2014 ma ruacɛ yɛ ma gaat kä duŋ go̱o̱r ni position. Wu ruacɛ yɛ ma cäŋ kɛ position jɛ ko̱ kä South Sudan. I was the head of the open source intelligence. Exactly. Takɛ maktab. Ka bä kɛ yio̱w duŋ go̱o̱r ni yio̱w bä yio̱w go̱o̱r pany dee yio̱w na. Sa, sa, sa. Dee riŋ yio̱w ni dee kɛ jiö muɔc ŋɛ dee ŋɛ muɔc kɛ position, but cɛ nyɛ nan iwathin. Jɛn, jɛn. Go̱o̱r ni wä yɛn ŋuanä bia tekɛ gua̱a̱th bia tɔ̱ɔ̱c thi̱n, bia tekɛ gua̱a̱th bia nyuur thi̱n, bi na nyuur ciënä kiɛn. Bä nyuur bä ŋa̱r kɛ gaat do̱o̱dɛ, bä ŋa̱r kɛ gaat nyaadɛ, bä nyuur guɛy ɛn, guɛy ɛn TV dɛ bä dhɔl bä gaat kula jiö gaat no̱ŋ ŋä pi̱w ba no̱ŋ pi̱w ta̱a̱ di nyuur ɛ jɛn in go̱o̱rä. Ciɛ wun in go̱o̱r ni bä la kuäärä, kuäär bɛ wä lɛl in ŋu kuäärä luŋu jɛn. Kuäär ma ruac lɔrä, ruac lɔrä sak rɛ individual. But mi ci liw nyuur ŋa̱r gaat nyaadu nhiamdu, ŋa̱r gaat gatdu nhiamdu. Kuël ŋu nyɔk go̱o̱r rɛy tekä. Go̱o̱r ni future, future, future mi gɔaa. Go̱o̱r ni future mi gɔaa bia nyuur mi tɛl a bia wä la lap yɛn. Bikɛ la bä gat tuaŋ, käni rial mɛ wä bä, käni rial mɛ bä ta̱a̱ndä ka̱n a gar ŋä wa thuk wara ma cay kɛ ta̱a̱ndä. A jɛn go̱o̱r anɛn. Ɛ jɛn ɔ, ɛ jɛn ɔ. Kä mi wee te mi wee tuɔɔk wal kä bɛ i̱ bi thiec gat nyaadu wal kä mëë dan i̱ duɔt tuɔɔk nä na gäräŋ nä yɛ tuɔɔk i̱di. Bɛ lat kɛ i̱ duɔt gat nyaadu ɛ wut. Duŋ thilɛ ŋuan, duŋ thilɛ guurä nɛnɛ car ci nɛ dee jɛ ci nɛ cuc thi̱n gat do̱o̱dä nɛ cuc thi̱n. Guurä kɛn i̱ tëë kɔn i̱ kuan i̱ lɛ bä kap nhial kɔn cakɔ la yak ja̱a̱nä. Ca nɛ ya ja̱a̱ŋ ca nanä. Cuɔ guut dɔŋ ni, cuɔ guut dɔŋ ni ŋun a gueth mɛnɛ. Ca guut dɔŋ ni ŋun a gueth mɛnɛ. Cuɔ na wä na, cuɔ guut dɔŋ ni wä na kä Nathɛr, cuɔ na wä na kä Pangak, ca na na kä Bintiu. A jɛn jaŋ. Lakin mëë ca lo̱o̱ guurä, guurä kulɛ nɛn ni gatdä, gat do̱o̱dä. Mëë a lo̱o̱ guurä kä riɛn ɛn. Cuɔ lo̱o̱ kɛn cukɛ kɛy. Tɛ guut len diaal na thi̱n ko̱rä mëë cua lɛ ŋaŋ, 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 ŋaŋ mëë dan ni. Kur yɔal a tɔr gilɛ ŋaŋ, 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 ŋaŋ. Ca kɛ na gueth mɛnɛ kɛ guut, kɛ guut len na. Mi wä gatdä wä jɛ hero. Ɛ jɛ la kuɛn kɛ nɔ bi na kuɛn thuɔ. Lakin ti go̱r kɛ diaal wä bä rɔ go̱r position, bä rɔ bä karpit. Wä karpit ma. Wä ran dundan ni mɛ bɛ thuɔ ni wä yan ni jɛ, jɛn bɛ thuɔ lɔcdan ni. Ma kan ni jɛ ni yɛ bi mɛ thuɔ lɔcdan cɛ ni mɛ ya kɔn thup bä ko̱rɛ dan yi tuɔ dhɔran kä pom. Tanɛ bun am diaal yi thil thin. Ti yɛn a wur mi yɔal tɔr gilɛ. Lakin Kuoth mi nhɔk jɛ kɛ ruɔ̱n walɛ banɛ jɛ. Bɛ te pek ruɔ̱n walɛ mɛ gaat kä gaat maar bɛ te pek ruɔ̱n walɛ mɛ. Bɛ te pek kɛn a jiök kɔn a dianä nɛnɛ binɛ gɔcdɛ nɛn tiekɛ te nɛy ni thi̱n cɛnɛ cɛnɛ dɛ mɛr wan binɛ lat. Ɛmɛnɛ woo ca thuɔrɛ ya jɛ. Mɛ ruac mɛ thuɔk, mɛ ruac mɛ thuɔk. Ɛn a lɔc jun ci la pɛn ko lɔc ran mi wɛ pɛn cir bi luɔ̱ŋ a lɛt kä thi̱n bi luɔ̱ŋ a lɛt nɛ. Ŋuanä manä yɛn nyɛ lɔ mi ci liŋ ca ŋu ca bär koor ca ni lɔ ci la pɛn la ni ɣöö thilɛ ŋu. Ɛ ŋu ba lat kä history cäŋ kɛl ba col cäŋ kɛl ŋu mɛ. Wara bɔm gɔt tet in dee bɔm gɔt tet in koor dee yi wä mɛ nɛ ŋuara la ri ni kun ta thin. Jɛn. Kä ni nɔŋ kɔ bɛl tet in kä nɔŋ kɔ bɛl man dɔŋ man nyɛr. Thank you, thank you. Tet in koor thil mbida. Thank you. Kum ni rɔn ɛn thɔŋ in tet yɛ dusin. Thank you, thank you. Kä ciɛ nhɔk lɔŋ nɛ wä yɛ ruac kɛ yɛ walɛ mɛ ciɛ gɔaa lɔŋ nɔ yɛ ruac kɛ yɛ ciɛ gɔaa lɔŋ. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ. Na ruac rɛy Pangak. But ka in play video cä ti cäŋ in te ka in play ci na ruac kä Pangak. Kɛn di diaal ruac kä wä nɛ nɛ. Ana wä nhiam. Jɛn, jɛn, jɛn. Gɔaa lɔŋ. Gɔaa ta lɔc mi dit ci lɔc tɛ. Thank you, thank you. Todi, todi wä di. Gɔw kɛ malkɛ, malkɛ ka thi. A jɛ nɔ cia ŋuan ni nɛn. Yɛn ɛ kɔla buɔn ni cia ŋuan ni ŋuan tɔ tekɛ ni piny. Cikɛ ŋuan ti tekɛ Europe. Cikɛ ŋuan ti te ni kɛ kɛ ŋuan te ni piny. Tekɛ ni guɛk kuɔr ruacɛ yɛ mɛ tekɛ ni piny wä ni mi. Wä thiaŋ kɛ kɛ jɛn ti ciɛ mɛ tekɛ nuur tekɛ ni piny. Ŋuan tɔ ci cikɛ tekɛ America mɛ ci tekɛ Australia na yikɛ pa piny. Tekɛ ni piny tekɛ guɛk kuɔr. A jɛn jokɛ yi nuŋ kɛ ni bɛl ni dis. Liɛŋɛ jɛ gɔaa lar kɛ nuŋ kɛ ni bɛl dis. Cia ni wä bɛl kiɛ nuŋ kɛ ni dis. Cianɛ wä bɛl kiɛn no̱o̱ŋ kɛ man. Ca jiök kɛn ɛ bɛl kɛn no̱o̱ŋ dit bɛl kiɛn kɛn ni nhiam ko̱r na. Kä mi kual bi ana juɔc in dhɔl kɔn mi ana wul juɔc dee kɛ ruac in te di mi ana juɔc. Dee kɛ ruac mi a juɔc in kɛ. A cɛ bi diɛɛr kɛ ji̱. Cɛ bi diɛɛr kɛ ji̱ nya jäŋ ji̱n diɛɛr kɛ nyin ja̱a̱n. Ɛ malɛ. Ɛ mal ma di ka tɔ̱. Mal ma gɔaa lɔŋ yɛn a thi̱n mal yɛn. Yɛn a thi̱n mal yɛn jɔ. Kɔn a thi̱n mal ni lɔŋ gar ma kɔn a thi̱n mal ni. Ai dee jiɔni ji̱ gua̱di̱n ni wä ni ji̱n wä nhiam cu piny wanɛ mɛ thil ma ga̱a̱c naath. Thank you, thank you. Mana adu puɔ̱nydɛ la no̱o̱ŋ kɛ rɛy bä. Bala bä muc ɛ ca̱a̱p tɔ kɔ̱ŋ. Jɛn, jɛn. Bɛ wee liɛc jɔkdɛ, bɛ wee liɛc jɔkdɛ candɛ mac riŋ bɛ rɔɔdɛ jɛ. Cɛ wianɛ jɛ ithin jɛ jɛ nan ma bɛ ba wee scattered ba kɛ dääk piny ɛn jɛ ta̱a̱dɛ nɔ. Jɛn, thank you, thank you, thank you. Ma na ca go̱r ɣöö Jubɛ go̱r kɛ ni ɣöö ladhim ɛn ko̱r. Ŋuɛ̈ni go̱r ɣöö bɛ thuɔ̱ɔ̱k thi̱n ma bɛ thuɔ̱ɔ̱k thi̱n. Jɛn. Ɛn ruac ji̱ mɛn ta̱a̱ pa̱ny ta̱a̱ kä Jubɛ but ɛn duel wal yɛn inan in tekä gɛ̈ɛ̈dɛ. Yɛ thia̱a̱ŋ a bur ya a yiandɛ luäŋ kä ca ma rumdɛ luäŋ. Tɛ̈ɛ̈c kɛ ni kɛ na tɛ̈ɛ̈c kɛ ni kɛ ca go̱r ba thuɔ̱l a. Jɛn. Kä ji̱n mɛ ruac mɛ ruac ni mɛ ta̱a̱. Ca ibu go̱r a kɛn walɛ ni tɔ. Kɛ ti rɛy kal. Caŋ wɛ. Ey, wiani ruac thi̱n ta̱a̱ na rua ni kɔn a jiath. Ok, ɔ ti rɛ jiɛn, ɛ kɛ cɛ gɔaa lɔŋ mi ti a rɛ jiɛn, ci ka ti rɛ jiɛn gɔaa ni jɛn. Ɛn jɛn. Gɔaa ni jɛn mi ti a rɛ jiɛn. Ɛn jɛn. Jɛn. Ɛn jɛn. A dee jiɔni ji̱ cum ni rɔɔdu wä ni ji̱n wä nhiam. Kalas kuɛ, bärɔ cum tawali, bärɔ. Ku ji̱ ka̱a̱c ni kɔn pa̱a̱r diɛn ruac dɔɔlɔr thiɛkɛ. Thank you. Ruɔ̱ndan ɛ jɛn a kärä walɛ ci kɔn ruɔ̱n mi dɔ̱ŋ banɛ bandan nyɔk wä. Thank you, thank you, thank you. Ci lɔ yɛ tɛ lɔŋ, ci lɔ yɛ tɛ. Ɛ wä ci lɔ bä. Ɛ wä cia yuara walɛ yɛn ji̱ piny ciaŋ lɛ bum walɛ kä ciaŋ bum kɔn wä raar rɔ tɛ pany kärɛ ni. Tɛ pany bä ku math kɛ ca in tɛ ri. Ai wä biba. Biba, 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 biba. Ku math kɛ ca in tɛ pany mi nan kɛ math kɛ tɛ pany bä ku math kɛ ca in tɛ di. Mäni ɛ cay. Thank you, thank you. Mäni ɛ cay. Ɔ wa. Thank you. Tɛn bä ku math kɛ cay tɛn mɛ jɛ ni jiö yɛ mi nan nɛ ti kɔn lar kɛ ruac lɔrä. La la jɛ yɛ kuay la jiö yɛ ni kɔn ti a raar rɔ mɛ lar kɛ piny tɔ thuɔkiɛn ka thin kɛn thuɔk kɛ lɛn päl lɔ. Nɛ tɔ kɛ nɛ te piny ci ram cɛ ram te kä America cɛ ram te kä Australia ɛ ram te nɛ puɔ̱ny nɛ kɛ South Sudan ruac. Tɛ nɛ kɛ South Sudan kä tɛ nɛ thar Jubɛ mɛ jiö yɛ ba clean kuɛ la guil. Kuɛ la gul yɛn a bia kul ŋa̱c yɛn wun nɛ yɛn nuɔrä. Dɛn cɛ la ni baŋ mɛ la ruac na ca kɛ juec gueth mɛnɛ ca jɛn ca jɔ a yandɛ tɛ piny rɛ pany thar Jubɛ a yandɛ tɛ piny. Ɛrɛ Jubɛ ca jɔ dee wal Jubɛ yɛ thiaŋ wä kɛ liani ciaŋ ca la ni jɛ kɛn. No̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ tayar ba bɛ kuiŋ piny ba jiɛ cɛ wä yɔɔ ni walɛ bɔt kiɛn ca kɛ luäŋ. A jɛ ni kuɛl nɛn. Nɛy ti kɔn kuɛl bun an ka yɛ jɛ taakɛ ka ji̱ ram nan ji̱ni ma cuk ruac ram mi te nɛn rɛy South Sudan ji̱ni ram nan gɔr ŋa mi nan ca wɛ ji̱n ruac ni ji̱ lɔɔrɛ jiɛn ni. Nɛy ti kɔn a buɔt ɛ ca na juɔc yɛn ni kä ruac ni nan nɛn rɛy South Sudan pɛ ci na ci lɔc jɛ ku pay buɔm nuɔr ruac jɛ ram mi tɛn thar Jubɛ ci lɔc buɔm ruac jɛ. Kuɛl ɛ gul in buɔm nuɔrɛ. Ruac jɛ ni rɛy dun kä lär jɛ yɛ wun nɛ ca nɛ kun yakɛ näk kä tɛn nɛ tharun. Nɛ mi na dual na mi na ca dee ruac kɛ wä ba ŋä ji̱ yɛn kä tɔn na ti kɔn te rɛ thar Jubɛ tɔn juk ruac tɔn. Jɛ ŋa̱c wä nuɔr cɛ rɔɔdɛ kɔ. Nuɔr ikɔɔrɔ ja thin bin go̱r position cɛ dee mɛ ruac. Wɛlɛ kɛn yar kɔ ŋuɛr ci rɔɔdɛ kɔ wɛlɛ jɛ. Mɔn ca la thuɔ yɛn in te kä America, ji̱ Australia, ji̱ Canada, garɛ Europe. Mɔn ca la thuɔ garɛ mɔ wä nɛ kɔn wanɛ gɔw kɔn. Ni kuɛ la buɔt ni wä ni kɔn jiɛ kɔn dɔŋ tan dɔŋ jiɛ kɛn dundan. Ni kuɛ la buɔt dɔŋ lɔ jul a pɛn dɔŋ ya na juɔc kä dɔŋ jak wä lar yɛ tɔ. Ciɛ lɛ la dɛŋ. Ko ruac dɛŋ liŋ ni kɛn ni kɔn ruac. Nyɔn cia ku nɛn ɔ. Ca jɔa iwä bipɛ nɛ rɛ Jubɛ. Nɛ thar Jubɛ a jɔa iwä bipɛ nɛ thar Jubɛ. Mɔn. Ji̱ ram ti kɛ diw. Ji̱ ni diw ri mi la diw ji̱ ni kä. Ram la diw wä nɛnɛ la di jɛ ca kɔn juɔc ji̱ nɛni. Ji̱ ni kä ji̱ ram la diw jɛ ca kɔn juɔc. Ji̱ ni kä. Walɛ Saturday kä tɔn ci ku ruac tɔn na ni piny. Thɔɔl tekɛ tɔy ni piny. Tekɛ nhiam koor ca kɛ noŋ bɛl tekɛ tɔy ci mi̱th kɛ bɛl ca rɔ relax. Bi wä thi̱n. Nɛy ti kɔl a kayɛ kayɛn ni. Malɛ kuäär malɛ. Malɛ Gatɔŋ malɛ malɛ. Mal mi mal mi gɔaa lɔŋ ji̱n a thi̱n mali. Cialɛ duɔl gony yuadä kä ta̱a̱ kä Ethiopia. Thank you mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. Ɛn teacher, ɛn teacher ta̱a̱ kä university. Thank you, thank you, thank you teacher. Ji̱n a thi̱n mali kuäär. Ɛn a thi̱n, ɛn a thi̱n malɛ lar ni ji̱ tɛ̈th lɔaac dee jiöŋ ji̱ wär kɛ wä. Ɛn nɔ mi ti South Sudan tëëkɛ mal ma Ethiopia dee tɛ mal nɔŋ nɛ ma lat mɔ. Thank you, thank you, thank you. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lɔŋ, tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lɔŋ. Gɔaa jɛn ɛn lat ji̱ ma wä wä nyama. Manɛ kɔn bä tɛl lɔc niɛn kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tiaar ɣöl bui̱n yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri Ethiopia tɛl lɔc niɛn kɛ yɛ lɔŋ kɛ nyuuri cia nyuur nɛy kɛ nyuuri cia nyuur nɛ gaat muɔɔrɔkun kɛ nyuuri cia nyuur nɛ ma rɛ̈t nɛ. Biɛ la̱r kɛ kua̱rkun ma ti ciaarkun ɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn te nɛy kɛ South Sudan te nɛy raar rɔ mɛ tɛl lɔc niɛn kɛ yɛ lɔŋ. Kɛ ɣöö män ti rɛ̈n ti kɔn cia kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Gat rɛ̈n ti kɔn ca gua̱n ɛ kiɛn na cia kɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä Ethiopia. Cia kɛ jakä cia kɛ welcome dhɔrun. Raan mi cɛ welcome dhɔru gua̱a̱n ti kɛ riɛk a jɛ raandun ɔ. Bia lar jɛ mänɛ kuɔth arun a bia bi mänɛ kua̱rkun ikɔn ika̱p kɛ yɛ kä Addis kɛ kä Gambɛla kɛ wä dial cia thi̱n. Bia lar kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r tɛ lɔc jiɛn kɛ yɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia gaat ti rɛn ti kɔn cia kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Cia rɛn ti kɔn cia kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Kä cia män ti rɛn ni cia kɛ nyuɔ̱ɔ̱r dhɔrun rolun mundun. Ci lɔc nɛn tɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ yɛn gaat ti rol buny ni yɛn buny tɛth lɔc nɛn kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ɛ so yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn. Ɛ yɛn gaat mar cia kɔ lät kä mi cakɔ dɛm rɛ pär wee ma dɔŋ. Ɛ cäŋ cɛ gɔaa. Ci lɔcda tɛth gat dɔŋ. Ci lɔcda tɛth ɛn thank you gɔaa. Thank you, thank you a lot. Thank you a lot. Ɛ jɛn ɔ cia ni ɛnɔ jɛn kuala yɛn ji̱ Ethiopia. Tɛth lɔc nɛn kɛ yɛ lɔŋ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tia rol buny ni Nuɔ̱ɔ̱r buny tɛth lɔc nɛn kɛ yɛ lɔŋ ko duŋ thilɛ yɛn. Gaat ti thil gua̱dɛ kɛ wä thi̱n. Mi thilɛ yɛn. Mäni kɛ rɛn ti kɔn thil gua̱dɛ kɛ nyuur thi̱n. Mi thilɛ yɛn män rɛn ti kɔn thil gua̱dɛ kɛ jur thi̱n. Mi thilɛ yɛn gat rɛn ti kɔn thil gua̱dɛ kɛ wä thi̱n. Ɛn kul tekɛ kɛm ni dhɔrun nyuur kɛ gɔaa. Mi ca ci bakɛ na bär bia kɛ wä nyɔk kɛ bia kɛ wä nyɔk bia kɛ wä nyɔk buɔm kä bia kɛ wä nyɔk kɛ gaŋ. Tuɔɔk kɛ yɛn i̱ kɔn tia rol bunyni. Duŋ thil yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä bunyni ti kɔn wala däth gua̱dɛ nɛ wä thi̱n. Bala mi tɛ riɛk la riŋ dhɔr gat rɔ gulen kɛ riŋ dhɔr gat rɔ muɔɔr bi riŋ thi̱n bi jɔ yɛ tɛ riɛk. Bɛ te du käp jɛ la gɔaa wä mi ti gat gulen. Tɛ pany mi thi kɔn gat gualen dan kä Ethiopia thi kɔn gat gualen dan ni kä tɛ pany thi guaden wä thi̱n. Ɔ tanɛ gat gualen dan kä Ethiopia nyɛn tanɛ gua wanɛ thi̱n. Ɛ jɛn tanɛ kɛ ti kɛl kɛl känɔ. Jaŋ dɛ jaŋ cɛ kueŋ wä derɛ kɔn thur. Lakin raa la ti kɛ tɛ̈ɛ̈ la tuɔm tɔt run bɛ lɛ wä luny jɛ wä jɛ la ji̱ Nuɔr cɛ bi thuɔ̱k. Nuɔr cɛ bi thuɔ̱k ji̱ ram ka yi ka yi Nuɔr cɛ thuɔ̱k ya Nuɔr cu yi ci Nuɔr cɛ thuɔ̱k Nuɔr cɛ thur. Thank you so much. Thank you so much, Buny. Thank you so much. Ka Nuɔr rol Buny nɛ. Thank you, Ethiopia. Thank you, ka Nuɔr tekɛ Ethiopia. Nuɔr Ethiopia. Thank you so much. Ci lɔc ni ɛn tɛth kɛ yɛ lɔŋ ko cuɔmɛ nɛy kä buɔmɛ nɛy. Ɛn bä pek ŋuɔ̱t bä pek bä nyɔn ni jɛ remain nɛy ti kɔn tekä Egypt, nɛy kɔn tekä Masir, nɛy kɔn tekä Masir tekɛ rɛy America. Ɛ ca kä kɛ kä ciënä. Yes, thanɛ kä good position. Yes, thanɛ right, thanɛ kä good position, yes. Yɛn di la yɛn thanɛ kä good position. So baba nyɔn ni jɛ kuën yɛ ram kä jɛ liŋ kä ram ciɛ liŋ baba nyɔn ni jɛ kuën thanɛ kä good position. Ba wunɛ wanɛ gɔw. So baba nyɔn baba kuën ni jɛ yɛ buɔmɛ lɔ jun. Ko̱r ɛmɛ cɛ ko̱r ram kɛl yɛn cɛr mi lar nyandɔw mi cikɛ jɛ kä nyandɔw yow. Cikɛ jɛ kä nuɔrä, cikɛ jɛ kä ŋä, cikɛ jɛ kä nuɔrä, cikɛ jɛ kä galuk, cikɛ jɛ kä ɛn raan mi ci contribute la kum ni waŋdu bi jak. Ciɛ wun nɛ yow tɛkɛ mɛ mi di̱i̱t ni ba li kɔn lakin ɛ wun nɛ a motivation kä nɛ te piny. Ba bɛl kiɛn kɔɔth thi̱n bikɛ cop ba nyin kiɛn kɔn lɛl kɛ ba kɔɔth thi̱n. Wanɛ kɛ wä nhiam lua̱a̱n rɔɔdan. Mi ci rɔ lua̱ŋ kɛ wun nɛ bi wä ko̱r ko̱ru ɛman ko̱r man ɛ wi̱i̱ bum ni jɛn kä ko̱r nan tɛ̈r kɛ mac. Yɛn ni kɔn ti kɔn ni guɛc jɛ ciɛ kɛ wä ɛ mi yikɛ thop ɛ yio̱o̱ku dɔ̱ŋ thim la lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ. Nɛn kɛ kɛ Kuoth mɛ jiɛ ram mɔ kɛrɛ kɛ nɛn Kuoth kɛ cu la wi̱i̱ nɔ yio̱o̱k kɛ diɛ kɛ Kuoth nɛn na nɔ nɛn kɛ Kuoth ɛ yio̱o̱ku bɛ ciënu bɛ puth. Bɛ gaar ku bɛ kɛ puth. Cɛ rɛ mi la wi̱i̱ luaak Kuɔth la wi̱i̱ rial wä thop ciɛ ŋäc wä wɛni kä rial wä. Kä bi wä luaak Kuɔth bi muc bi wä thop ciɛ ŋäc muc di wä ni wɛ ram mɛ tɔɔt wä luaak kä luaak ram mɛ di̱i̱t. Jɛ dee lar yɛn ɔ mɔcnɛ. Ci ben ni guak kɔ banɛ mɔ. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛ.